วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณตะหลิวเราอยู่กันที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในอำเภอของโคราชจีโอปาร์คนั่นเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวของโคราชจีโอปาร์คในอำเภอเฉลิมพระเกียรติกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ไซงามบ้านใหม่นั่นเองค่ะคุณตะหลิวพร้อมแล้วไปดูข้างในกันเลยค่ะไซงามในที่แห่งนี้นะคะ จะมีต้นไทรแผ่กิ่งก้านครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด2 ไร่ อยู่ในบริเวณหมู่ที่ 12 บ้านใหม่ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะไม่ร้อนมากเลยจริงเลยอ่ะแล้วเย็นมากถ่ายรูปกันนะได้โอเคไปคุยกันมีบรรยากาศที่ร่มรื่น สวยงาม เย็นสบาย เหมาะแก่การมาพักผ่อน เพราะอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านใบเฉลี่ยปีละ1 เมตรเลยนะคะทุกคนและที่นี่นะคะก็คือไซงามท่าช้างนั่นเองค่ะก็คือถ้าใครจะมานะคะก็สามารถเซิร์ช Google Map แล้วก็ขับตามทางมาได้เลยนะคะเพราะว่าทางเนี่ยไม่ยากเลยค่ะขับตามมานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่เราจะพาไปที่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะไปกันเลยและที่นี่นะคะก็คือเรือโบราณท่าช้างค่ะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรานะคะจะพาทุกคนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในกันนะคะซากเรือโบราณขนาดใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนถูกค้นพบที่บริเวณใต้สะพานมงบรรดารัตน์หรือสะพานมงที่เราเพิ่งจะขับรถผ่านไปนั่นเองค่ะทุกคนสภาพของเรือนะคะเหลือแต่โครงท้องเรือบริเวณด้านหน้าเรือมีรูปหล่อของแม่ย่านางขนาดความสูงเนี่ยประมาณ1 คืบค่ะทุกคนโดยชาวบ้านที่นี่นะคะเชื่อว่าเป็นเรือพาณิชย์โบราณมีอายุประมาณ100 ปีมาแล้วจะนำซากเรือและรูปปั้นของแม่ย่านางเนี่ยขึ้นมาตั้งไว้ที่ศาลพระภูมิบริเวณหัวสะพานเพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากันต่อไปค่ะก่อนแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะแหล่งซากดึกดำบรรพ์เฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะและที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือโขงช้างดึกดำบรรพ์ทั้ง10 สกุลที่ขุดพบที่บริเวณอำเภอเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะซึ่งเป็นจุดเด่นของริมแม่น้ำมูลนะคะทุกคนถ้าใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะขับรถมาเองหรือว่าล่องเรือผ่านนะคะก็จะสามารถมองเห็นโขงช้างเนี่ยได้อย่างเด่นชัดเลยล่ะค่ะเพราะว่าโขงช้างนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ติดริมแม่น้ำมูลค่ะทุกคนเราก็ถึงจุดที่เรียกว่าสะพานดำบ้านตะกุดขอแล้วนะคะทุกคนซึ่งสวยไม่แพ้กับที่ไหนคะคุณตะหลิวสะพานแขวกาญจนบุรีเลยค่ะถ้าอยากรู้ว่าสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะณที่แห่งนี้นะคะคือสะพานดำจากเมืองท่าเรือการค้าในอดีตสู่การขยายเส้นทางรถไฟจากเมืองนครราชสีมาสู่เมืองอุบลราชธานีเมื่อมีการสร้างทางรถไฟทำให้การค้าขนส่งทางรถไฟได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะสะดวกสบายมากขึ้นค่ะและก็จบแล้วนะคะสำหรับ1 ทริปที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็น1 อำเภอของโคราชจีโอพาร์คนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นไซงามสะพานมงบรรดารัตน์เรือโบราณหรือไปนั่งจิบกาแฟฟินๆที่วูริเวอร์และไปดูโขงช้างของซากดึกดำบรรพ์ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะและที่สุดท้ายนะคะก็คือสะพานดำนั่นเองค่ะถ้าทุกคนนะคะอยากที่จะมาเที่ยวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะก็มาไม่ยากเลยค่ะก็แค่เซิร์ช Google Map นะคะปักหมุดที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะแค่นี้นะคะก็จะมีป้ายบอกเส้นทางทุกที่เลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวหลงค่ะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมาง่ายมากๆเลยล่ะค่ะคุณตะหลิวค่ะสำหรับทริปวันนี้จบไปแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ทยานธรณีนับเป็นหนึ่งในแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาที่สำคัญภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมีคำว่าอุทยานธรณีปรากฏในยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการสร้างการเจริญเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกทั้งกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงธรณีของอุทยานธรณียังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันอุทยานธรณีคือพื้นที่ที่รวมแหล่งสำคัญทางธรณีวิทยาธรรมชาติวิทยาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเชื่อมโยงกันในหลายมิติเพื่อให้ชุมชนมีการเรียนรู้เข้าใจในทรัพยากรของตนเองและสร้างรายได้ผ่านการท่องเที่ยวเชิงธรณีโดยดำเนินงานภายใต้แนวคิดจากล่างสู่บนจนทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางของยูเนสโกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรธรณีดำเนินงานขับเคลื่อนอุทยานธรณีในประเทศไทยผ่านคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีแต่งตั้งตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งประกอบด้วยหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานอื่นๆมีอุทยานธรณีที่ผ่านการรับรองเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยแล้วจำนวน 4 แห่งได้แก่อุทยานธรณีโคราชอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกอุทยานธรณีเพชรบูรณ์และอุทยานธรณีขอนแก่นโดยมีอุทยานธรณีที่ผ่านเกณฑ์การประเมินอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกแล้ว1แห่งคืออุทยานธรณีโลกสตูลและเตรียมรอรับการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกอีก1แห่งคืออุทยานธรณีโคราชและในปีนี้อุทยานธรณีขอนแก่นมีความพร้อมที่จะขอเข้ารับการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกโดยหัวใจสำคัญของการเป็นอุทยานธรณีโลกประกอบด้วย4ด้านจุดเริ่มต้นการค้นพบไดโนเสาร์ในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2519 จากหุบเขาภูเวียงสู่การเป็นอุทยานธรณีขอนแก่นซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยเมื่อปี 2563 มีขอบเขตครอบคลุม 2 อำเภอได้แก่อำเภอภูเวียงและอำเภอเวียงเก่าพื้นที่ 1,038 ตารางกิโลเมตรมีความโดดเด่นทางธรณีวิทยาระดับนานาชาติจากการค้นพบไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลกถึง 5 ชนิดจาก 12 ชนิดที่พบในประเทศไทยอายุประมาณ 130 ล้านปีก่อนอีกทั้งยังพบรอยตีนไดโนเสาร์และหลักฐานสิ่งแวดล้อมบรรพกาลจำนวนมากโดยมีการศึกษาวิจัยมามากกว่า 20 ปีและมีผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติอุทยานธรณีขอนแก่นขับเคลื่อนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะอนุกรรมการอุทยานธรณีขอนแก่นดำเนินงานภายใต้แผนแม่บทอุทยานธรณีขอนแก่นระยะ 10 ปีมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนตลอดจนถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านโรงเรียนเครือข่ายอุทยานธรณีมีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลอุทยานธรณีขอนแก่นและยังเข้าร่วมการอบรมแลกเปลี่ยนความรู้กับเครือข่ายอุทยานธรณีทั้งในและต่างประเทศมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อุทยานธรณีให้กับเยาวชนและเครือข่ายอุทยานธรณีอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดการท่องเที่ยวทางธรณีโดยชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์มีการใช้วัสดุทางธรณีเชื่อมโยงกับไดโนเสาร์เข้ามาอยู่ในสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างความเป็นอัตลักษณ์ได้อย่างลงตัวสนับสนุนกลุ่มสตรีให้มีอาชีพเสริมเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนหากอุทยานธรณีขอนแก่นก้าวสู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกจะทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติเพิ่มมากขึ้นทั้งในด้านคุณค่าของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและด้านการท่องเที่ยวซึ่งจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนำรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และหวงแหนส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าได้รับการปกป้องคุ้มครองนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาวิจัยของนักวิชาการทั้งในและต่างประเทศอันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศต่อไปดินแดนไดโนเสาร์แห่งหุบเขาภูเวียงจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเมื่อก้าวสู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก ค
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเชษฐาชัยศักดิ์รองผู้อำนวยการอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ได้รับเกียรติมาพบกับท่านผู้ชมนะครับในการที่จะนำพาให้พวกเราได้ไปทำความรู้จักกับชุมชนนะครับว่าวันนี้ความก้าวหน้าของอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ว่าจะในมิติของการอนุรักษ์หรือมิติของการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับพบกับสถานที่ที่น่าสนใจตัวแทนของประชาชนนะครับที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพูดคุยกับพวกเรานะครับวันนี้เราอยู่กับท่านประธานกลุ่มโฮมสเตย์ใช่ครับนะฮะของบ้านสะซอมนะครับท่านผู้ใหญ่บัวสอนภูขำนะฮะซึ่งเรามีชื่อเรียกว่าเป็นชุมชนแสงแรกด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ติดกับทางขึ้นผาชนะใดก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปในเขตของอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็บ้านสะซอมเราเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจะมีผ้าทอมือนะครับย้อมสีธรรมชาติแสงแรกนะครับคำว่าแสงแรกเราได้มาจากดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามคือผ้าเรานะครับย้อมสีธรรมชาติมันแตกต่างจากตลาดทั่วไปก็คือย้อมจากเปลือกไม้นะครับที่เอามาทำเป็นสีผ้าเราก็ได้จากแม่บ้านของเราที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับจะเป็นรายได้ให้กับทางกลุ่มแม่บ้านนะครับสถานที่นี้ก็คือคัตตันวิลเลจนะครับก็เป็นชุมชนที่เราทำกิจกรรมเกี่ยวกับฝ้ายนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกในฐานะของ Once Upon a Time คือร้านกาละครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มีการพัฒนานะครับแล้วก็เข้ามาใกล้ชิดชุมชนมากขึ้นนะฮะโดยใช้ชื่อที่สโคปก็จะกว้างขึ้นนะฮะเป็นหมู่บ้านฝ้ายคือคัตตันวิลเลจอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้อุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกอุทยานธรณีประเทศไทยพร้อมแล้วครับที่จะก้าวสู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกตอนนี้เรามีเครือข่ายในระดับชุมชนมีความเข้มแข็งในเรื่องของการจัดสรรผลิตภัณฑ์ต่างๆในพื้นที่โดยเฉพาะการจัดทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฝ้ายซึ่งผลิตผลทั้งหมดเกิดขึ้นจากตามริมแม่น้ำโขงฝ้ายปลูกตามลำน้ำโขงผู้ผลิตก็เป็นชาวบ้านและเป็นเครือข่ายชุมชนที่เข้ามาร่วมกันผลิตสร้างสรรค์ผ้าฝ้ายอย่างมีคุณภาพครับวันนี้เราก็มีผู้นำชุมชนตัวจริงนะครับท่านก็เดินทางมาพอดีงั้นเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับเชิญน้องแพรรี่นะครับคุณแพรรี่นะครับก็เป็นผู้ดูแลนะครับคัตตันวิลเลจแห่งนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเลยที่ได้เสียสละมากนะครับเดี๋ยวคุณแพรรี่ก็จะเล่าเรื่องแล้วก็พูดคุยกับพวกเรานะครับ ที่นี่เราก็ทำเป็นส่วนมากเป็นส่วนเรียนรู้แต่เราก็ทำผ้าเมดด้วยนะคะก็คือเราทำตั้งแต่ปลูกฝ้ายริมแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็เป็นวิธีการปลูกฝ้ายที่คนชาวบ้านทำมันเป็น100 กว่าปีแล้วแล้วก็การปลูกฝ้ายริมแม่น้ำโขงก็คือการที่ไม่ใช้สารเคมีหรือว่าไม่ใช้ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยก็คือตามธรรมชาติอย่างเดียวเลยแล้วก็อยากเล่าเรื่องฝ้ายของเจียมนี่แหละค่ะแล้วก็เอามาเป็นเรื่องราวให้คนทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่เรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจเกี่ยวกับสถานที่ที่culture แล้วก็เกี่ยวกับอะไรที่เป็นของมานานแล้วค่ะทุกท่านครับอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมแล้วที่จะต้อนรับผู้มาเยือนและนักท่องเที่ยวนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำฟักข้าวตราณรีของดีจังหวัดอุบลราชธานีเป็น Geoparks Product ของอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกขอบพระคุณศูนย์การเรียนรู้ Cotton Village อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีและขอขอบคุณท่านผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนสะซอมโฮมสเตย์บ้านสะซอมหมู่ที่ 7 ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกด้วยเจตนารมณ์ที่จะอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนได้อยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุลขอเชิญชวนทุกท่านเดินทางมาที่อุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกครับทำให้ประชาชนเกิดความเข้มแข็งวันนี้เราได้พิสูจน์แล้วครับอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกได้ก้าวสู่อุทยานธรณีประเทศไทยและเราพร้อมที่จะเดินทางสู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกครับอุทยานธรณีเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับมันก็คือความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินเพชรบูรณ์ทั้งหมดทั้งนี้มันเกิดจากการที่แผ่นโลก2แผ่นมันเคลื่อนตัวเข้าหากันแผ่นตะวันออกเนี่ยเขาเรียกว่าอินโดไชน่าหรืออินโดจีนแผ่นตะวันตกเขาเรียกว่าชานไทยนะครับ2แผ่นเนี่ยเมื่อ200กว่าล้านปีที่แล้วเนี่ยมันก็ค่อยเคลื่อนตัวเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นทะเลตรงกลางทะเลดึกดำบรรพ์ตรงกลางที่เรียกว่าทะเลเททิสนะครับมันก็เลยโดนดันยกตัวให้ทะเลเนี่ยมันขึ้นมากลายเป็นแผ่นดินเพชรบูรณ์ทั้งจังหวัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเห็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตก้นทะเลนะครับในสมัยเพอร์เมียน280ล้านปีเนี่ยขึ้นมาเต็มจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งเราเรียกว่าทั้งจังหวัดเลยนั้นเมื่อ280ล้านปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นทะเลมาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางเปลือกโลกอีกหลายครั้งนะครับเริ่มมีสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างเช่นสัตว์เลื้อยคลานก่อนที่จะมีไดโนเสาร์เรียกว่าอาร์โคซอร์ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์นะครับเมื่อ210ล้านปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็มาเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์เราก็จะมีไดโนเสาร์อีกแหละนะครับที่เป็นไดโนเสาร์ยุคแรกๆเลยของโลกนะครับเรียกว่าโปรเซโรพอดเป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวนะครับแต่ว่ายืนด้วย2ขาหน้าจะสั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเปลือกโลกก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับมีบึงน้ำจืดขนาดใหญ่กว่าเป็นทะเลสาบอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะเกิดซากดึกดำบรรพ์นะครับอย่างเช่นพวกสัตว์น้ำจืดนะครับอย่างเช่นหอยเจดีนะครับแล้วก็พวกปลาน้ำจืดต่างๆที่เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เราเจออยู่นะครับจนกระทั่งเมื่อประมาณ40กว่าล้านปีที่แล้วเนี่ยนะครับอนุทวีปอินเดียนะครับมันเคลื่อนไปชนกับอนุทวีปยูเรเชียนะครับที่เกิดภูเขาหิมาลัยตรงนี้ก็มีผลดึงให้แผ่นดินเพชรบูรณ์เนี่ยมันเกิดการคลายตัวออกมาก็เกิดแอ่งเพชรบูรณ์เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเพชรบูรณ์เนี่ยจะมีภูเขา2ข้างและตรงกลางเนี่ยเป็นแอ่งนะครับนั่นก็เกิดจากการที่พอเปลือกโลกมันชนกันก็ดึงออกไปให้คลายตัวนะครับก็เลยจะเป็นเส้นอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยแผ่นดินเพชรบูรณ์เนี่ยมันก็มีประวัติเรื่องราวที่ทางธรณีวิทยาเขาเรียกว่ามหายุคเรามีซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทั้งครบทั้ง3มหายุคเลยนะครับทั้งยุคเก่ายุคกลางแล้วก็ยุคใหม่นะครับก็ถือว่าสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่แผ่นดินเพชรบูรณ์ทั้งหมดครับคราวนี้ก็ไม่ใช่แค่ซากดึกดำบรรพ์นะครับยังมีความสวยงามการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับอย่างเช่นการยกตัวการยุบลงไปนะครับร่องรอยแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ร่องรอยของการกัดเซาะของน้ำของลมนะฮะก็จะเกิดความสิ่งต่างๆมารวมอยู่ที่นี่แล้วที่เพชรบูรณ์ไม่เหมือนใครก็คือว่าความมหัศจรรย์ทางธรณีกับความสวยงามมันมาอยู่รวมกันนะครับไม่ใช่มหัศจรรย์อย่างเดียวมันสวยงามด้วยนะครับนี่ก็คือคำว่าอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ของเรา
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยผ่านระบบทางไกลครั้งที่1ครับหรือว่า The First Thailand Geoparks Network Symposium นะครับระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 เมษายน 2565 ครับผมเอกชัยบุญศักดิ์ครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรกับการประชุมในครั้งนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ครับเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยให้เกิดการรับรู้และเป็นที่รู้จักนะครับโดยทั่วไปรวมไปถึงเป็นการสร้างเครือข่ายการทำงานในอุทยานธรณีของประเทศไทยครับเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและเป็นรูปธรรมครับรวมไปถึงเป็นการเป็นเวทีนะครับของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรณีวิทยาและการบริหารจัดการนะครับอุทยานธรณีในมิติต่างๆรวมไปถึงให้ข้อมูลต่างๆนะครับแก่คณะทำงานนักเรียนนักศึกษาคณาจารย์นักวิจัยนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ชุมชนและภาคีเครือข่ายการทำงานอุทยานธรณีทั่วประเทศอีกด้วยนะครับผมซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะครับท่านสามารถติดตามรับชมนะครับผ่านทั้งช่องทาง Zoom แล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับทาง Facebook ของ Geoparks Thailand อีกด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรม2วันนี้นะครับก็มีหัวข้อที่น่าสำคัญให้กับทุกท่านได้รับฟังเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันนี้นะครับจะเป็นการฟังนโยบายและทิศทางการพัฒนาอุทยานธรณีของประเทศไทยนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งท่านก็ดำรงตำแหน่งในฐานะประธานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีด้วยนะครับผมรวมไปถึงวันนี้เราจะไปภาคภูมิใจนะครับกับก้าวแรกแห่งความสำเร็จกับการเป็นอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับเรายังได้รับเกียรตินะครับในการรับฟังการบรรยายหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำไมเครือข่ายอุทยานธรณีโลกนะครับจึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุทยานธรณีโลกในยูเนสโกนะครับอุทยานเครือข่ายธรณียุโรปมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุทยานธรณีโลกโดยยูเนสโกอย่างไรบ้างนะครับเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีความสำคัญต่อการพัฒนาอุทยานธรณีโลกอย่างไรนะครับรวมไปถึงหัวข้อบทบาทและแนวทางนะครับการปฏิบัติที่ดีที่สุดของเครือข่ายอุทยานธรณีญี่ปุ่นคืออะไรถือได้ว่าเป็นการบรรยายจากนานาชาตินะครับจากเครือข่ายอุทยานธรณีโลกในประเทศต่างๆนะครับที่จะได้มาให้ข้อมูลต่างๆให้กับพวกเราได้รับฟังนะครับนอกจากนี้ยังจะเป็นการสรุปบทบาทนะครับความสำคัญของเครือข่ายการทำงานอุทยานธรณีโลกและเครือข่ายภูมิภาคอีกด้วยนะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับเราก็ยังมีการนำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการอีกหลายหัวข้อที่น่าสนใจนะครับอาทิในเรื่องของการอนุรักษ์วิจัยและการบริหารจัดการอุทยานธรณีนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและธรณีพิบัติภัยกิจกรรมการศึกษาการเรียนรู้ในอุทยานธรณีครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับความโดดเด่นของอุทยานธรณี 3,000 โบกผาชัน 3,000 โบกนะครับอุทยานธรณีขอนแก่นหรือว่าจะเป็นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของการท่องเที่ยวและสันทนาการใน Geoparks นะครับผมการสื่อความหมายนะครับเพื่อการเรียนรู้สำหรับประชาชนของอุทยานธรณีแล้วก็มีหัวข้อในเรื่องของความร่วมมือกับอุทยานธรณีระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศนะครับรวมไปถึงเราจะได้แนะนำว่าที่อุทยานธรณีประเทศไทยน้องใหม่ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกด้วยนะครับว่าจะเป็นที่ไหนนะครับหลายท่านน่าจะพอจะทราบกันมาบ้างแล้วนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีในเรื่องของการเสวนาครับเรื่องของโอกาสและความท้าทายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งในเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยอีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับเราที่ผ่านมานะครับเรายังมีการประกวดนะครับในเรื่องของคลิปวิดีโอ Geoparks นะครับไลฟ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมไปถึงประกวดภาพถ่ายและเรียงความของนักเรียนนักศึกษากันอีกด้วยนะครับแต่ว่าใครจะได้รับรางวัลนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาคอยลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับผมและในช่วงสุดท้ายของวันพรุ่งนี้นะครับเราจะยังมีการเปิดตัวเจ้าภาพในการสัมมนาครั้งต่อไปกับทุกท่านได้รับทราบอีกด้วยและว่าในปีถัดไปเราจะได้ไปร่วมกันจัดกิจกรรมแห่งนี้นะครับแบบนี้กันที่ไหนนะครับต้องคอยติดตามกันนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงแรกผมขออนุญาตนำทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยกันก่อนนะครับโดยผ่านคลิปวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับเรียนเชิญครับ
ชาติอยู่รอบชีวิตมนุษย์แล้วชีวิตมนุษย์ก็หลีกเลี่ยงจากธรรมชาติไม่ได้อะไรคือสิ่งสำคัญของการอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลแนวทางอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกในประเทศไทยโดยกลุ่มทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยจากตัวอย่างความสำเร็จแนวทางอุทยานธรณีทั่วโลก177แห่งใน46ประเทศจึงได้เรียนรู้เข้าใจและพัฒนาอุทยานธรณีในประเทศไทยตามแนวทางอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกโดยขับเคลื่อนการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งอุทยานธรณีไทยกว่า10ปีจนคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีเมื่อวันที่3 พฤศจิกายน 2563มีอนุกรรมการดำเนินงานด้านต่างๆและคณะอนุกรรมการเชิงพื้นที่รวม10คณะจากผลงานที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกแล้วจำนวน1แห่งได้แก่อุทยานธรณีโลกสตูลและเตรียมประเมินอุทยานธรณีโลกอีก2แห่งได้แก่อุทยานธรณีโคราชและอุทยานธรณีขอนแก่นจากอุทยานธรณีทั้งหมด8แห่งใน8จังหวัดด้วยการดำเนินงานบรรลุเป้าหมายทางคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีจะมีมติดำเนินการจัดงานประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่1เพื่อพัฒนาขับเคลื่อนเครือข่ายอุทยานธรณีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และการมีส่วนร่วมของอุทยานธรณีในประเทศไทยในทุกมิติมีการพัฒนาอุทยานธรณีและเครือข่ายอุทยานธรณีในประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนโดยมีผู้เชี่ยวชาญจากอุทยานธรณีโลกมาบรรยายให้ความรู้แนวทางในการดำเนินงานไปสู่เป้าหมายและสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างความมุ่งมั่นตั้งใจขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทยสู่อุทยานธรณีโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของยูเนสโก รกร้างกลับมามีคุณค่าจากปัญหากลุ่มสตรีว่างงานกลับมาสร้างอาชีพเสริมจากหนุ่มสาวที่ต้องทำงานในเมืองก็กลับมาช่วยกันพัฒนาท้องถิ่นจากคนที่ไร้คุณค่ากลับมามองเห็นโอกาสทางเศรษฐกิจในพื้นที่และนี่เป็นจุดเริ่มต้นความท้าทายคนทำงานอุทยานธรณีในวันนี้ที่ต้องมีความกล้าหาญเสียสละอดทนต่อปัญหาและเหน็ดเหนื่อยกับผลงานที่จะเห็นผลในระยะยาวเป็นอย่างมากแต่ก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่ทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจในวันนี้จะถูกจดจำในฐานะผู้สร้างคุณค่าและหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเองและนี่คืออุทยานธรณีที่ทุกท่านจะต้องทำด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อสู่เป้าหมายการพัฒนาอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกร่วมกันครับและนั่นก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับในการแนะนำเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยนะครับเห็นได้ว่าประเทศไทยของเรานะครับยังมีอีกหลายพื้นที่ที่น่าสนใจและก็น่าศึกษาอีกมากมายเลยนะครับการมีเครือข่ายก็จะเป็นการช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้อย่างยั่งยืนเองนะครับผมเอาละครับในช่วงแรกผมขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดการศึกรุ่นก่อนกันนะครับผมโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าเอกรัตน์หลีเซนครับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลในฐานะประธานอนุกรรมการอุทยานธรณีโลกสตูลครับได้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเรียนเชิญครับเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี Professor Dr. Nicholas Soros Dr. Marie Louise Frey Professor Dr. เสียจือจินมิสคณาพุรุสวาท่านผู้อำนวยการอุทยานธรณีในประเทศไทย
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศกระผมในนามของอุทยานธรณีโลกสตูลและจังหวัดสตูลเจ้าภาพร่วมในการจัดงานสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 1 The First Thailand Geoparks Network Symposium ระหว่างวันที่ 25-26 เมษายน 2565 นี้กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมต้อนรับทุกท่านในวันนี้อุทยานธรณีโลกสตูลเป็นอุทยานธรณีโลกที่รับการรับรองโดยองค์การยูเนสโกและเป็นสมาชิกเครือข่ายอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสและมีส่วนในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความร่วมมือในเครือข่ายอุทยานธรณีในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนับเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่อุทยานธรณีโลกสตูลในฐานะที่เป็นเสมือนพี่คนโตในกลุ่มอุทยานธรณีในประเทศไทยจะได้มีโอกาสในการร่วมพัฒนาและขับเคลื่อนการพัฒนาอุทยานธรณีในประเทศไทยให้เกิดความเข้มแข็งเป็นพี่เลี้ยงที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาอุทยานธรณีแห่งอื่นๆในประเทศไทยให้เกิดความเข้มแข็งมีเครือข่ายในการทำงานเพื่อส่งเสริมให้เกิดการหวงแหนและร่วมกันดูแลทรัพยากรทางธรรมชาติให้คงอยู่และส่งต่อความภาคภูมิใจในพื้นถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นชุมชนท้องถิ่นสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางธรรมชาติในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนอุทยานธรณีโลกสตูลและประชาชนชาวสตูลพร้อมให้การต้อนรับการมาเยือนเพื่อการท่องเที่ยวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนากิจกรรมเครือข่ายระหว่างอุทยานธรณีแห่งอื่นๆในประเทศไทยเรามีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติหมู่เกาะถ้ำภูเขาน้ำตกลำธารป่าเขาแหล่งซากดึกดำบรรพ์ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรวมถึงสถานที่สำหรับการทำกิจกรรมสันทนาการที่พร้อมต้อนรับอย่างหลากหลายแม้ในปีนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ยังคงอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังทำให้การจัดกิจกรรมในพื้นที่ยังคงมีข้อจำกัดดังนั้นการจัดสัมมนาทางวิชาการในครั้งนี้จึงยังคงต้องอยู่บนระบบดิจิทัลทำให้เรายังคงห่างไกลกันไม่สามารถเยือนหรือลงพื้นที่อุทยานธรณีโลกได้อย่างแท้จริงแต่ผมยังคงเชื่อว่าหลังจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใน2วันนี้อุทยานธรณีโลกสตูลจะมีโอกาสต้อนรับทุกอุทยานธรณีในประเทศไทยทั้ง7แห่งอาทิอุทยานธรณีโคราชอุทยานธรณีขอนแก่นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์อุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกอุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตากอุทยานธรณีชัยภูมิและอุทยานธรณีพุหางนาคสู่ฟอสซิลแลนด์แดนสตูลนะครับในโอกาสนี้ในนามของอุทยานธรณีโลกสตูลและจังหวัดสตูลขอต้อนรับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีและคณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทย Professor ดรนิโคลัสโซรอสดรมารีลุยเฟร Professor ดรเสียฉือจินมิสคณาฟูรุสวาท่านผู้บริการอุทยานธรณีในประเทศไทยและท่านผู้บรรยายทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 1ที่จัดขึ้นภายใต้ธีมของอุทยานธรณีโลกสตูลหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ประสบการณ์และประโยชน์จากการร่วมการสัมมนาทางวิชาการในครั้งนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสให้การต้อนรับทุกท่านที่จังหวัดสตูลในเร็วๆนี้ขอบคุณครับขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าเอกรัตน์หลีเซนครับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับที่ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในการเข้าสู่การประชุมวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยผ่านระบบทางไกลครั้งที่ 1ในครั้งนี้ด้วยนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมอนุญาตเรียนเชิญครับท่านพงปุลปองทองครับอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีในฐานะประธานอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครับได้เกียรติกล่าวรายงานเรียนเชิญครับผมเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านอนุชาสะสมทรัพย์มิสเตอร์อนุชาสะสมทรัพย์
กรมทรัพยากรธรณีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 1 The First Geoparks Network Symposium ก้าวแรกอุทยานธรณีไทยร่วมใจไปด้วยกัน Together we can Thailand Geoparks ในวันนี้ในโอกาสนี้กรมทรัพยากรธรณีขอรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดการสัมมนาโดยสรุปดังนี้อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก Geopark Global Geopark ได้กำหนดให้มีเครือข่ายอุทยานธรณีในระดับต่างๆทั้งในระดับประเทศระดับภูมิภาคและระดับโลก at national, regional, and global levels. มันไม่ตรงนี้ผิดขึ้นไปลงวะน่ะซึ่งในปัจจุบันเครือข่ายอุทยานธรณีโลก Global Geopark Network มีสมาชิกทั้งสิ้น The Global Geopark Network has 177 แห่งใน 46 ประเทศเครือข่ายในระดับต่างๆมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือมุ่งเน้นการทำกิจกรรมของอุทยานธรณีร่วมกันเพื่อส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างประสบการณ์ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับอุทยานธรณีในหัวข้อที่สนใจช่วยเหลือให้เกิดการพัฒนาอุทยานธรณีและมีการจัดประชุมนานาประจำปีเป็นต้นเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยเกิดจากการรวมกลุ่มของอุทยานธรณีในประเทศมีวัตถุประสงค์ของเครือข่ายเพื่อทำกิจกรรมของอุทยานธรณีร่วมกันมีการส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างประสบการณ์และทำกิจกรรมเกี่ยวกับอุทยานธรณีในหัวข้อที่สนใจร่วมกันตลอดจนการสนับสนุนและช่วยเหลือให้เกิดการพัฒนาอุทยานธรณีและมีการจัดการประชุมประจำปีของเครือข่ายโดยเริ่มต้นของการจัดตั้งเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยมีการบริหารจัดการและขับเคลื่อนเครือข่ายโดยใช้กลไกของคณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยซึ่งเป็นคณะองค์กรการภายใต้กรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานคณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทย Thailand Geoparks Network หรือ TGN มีองค์ประกอบของคณะองค์การทั้งสิ้น17ท่านประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิด้านอุทยานธรณีในคณะกรรมการแห่งชาติเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีเป็นประธานผู้อำนวยการอุทยานธรณีในประเทศไทยทุกระดับเป็นอนุกรรมการและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นคณะอนุกรรมการโดยมีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำหลักเกณฑ์แนวทางและข้อปฏิบัติการดำเนินงานของเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนและการดำเนินงานด้านอุทยานธรณีของเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยและจัดการประชุมประจำปีของเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยและเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลประชาสัมพันธ์ภารกิจของอุทยานธรณีประเทศไทยสร้างความร่วมมือระหว่างเครือข่ายของอุทยานธรณีในระดับต่างๆตามแนวทางของยูเนสโกอุทยานธรณียังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทยในปัจจุบันเรามีอุทยานธรณีในประเทศทั้งสิ้น8แห่งประกอบด้วยอุทยานธรณี
ระดับโลกของยูเนสโก1 แห่งได้แก่อุทยานธรณีโลกสตูลอุทยานธรณีประเทศไทยที่ผ่านการประเมินและได้รับการรับรองจากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีมีทั้งสิ้น4 แห่งได้แก่อุทยานธรณีโคราชอุทยานธรณีขอนแก่นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์และอุทยานธรณีผาชัน 3,000 โบกอุทยานธรณีระดับท้องถิ่นซึ่งประกาศจัดตั้งโดยจังหวัดจำนวน3 แห่งได้แก่อุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินจังหวัดตากอุทยานธรณีชัยภูมิและอุทยานธรณีผู้หางนาคสำหรับประเทศไทยอุทยานธรณีท้องถิ่นสามารถยื่นเสนอต่อคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีเพื่อขอรับการประเมินเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศและอุทยานธรณีประเทศไทยเมื่อมีความพร้อมสามารถเสนอต่อคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อขอสมัครเข้ารับการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกของสตูลได้ตามลำดับการสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยในวันนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และดำเนินการกิจกรรมร่วมกันระหว่างอุทยานธรณีโดยแต่ละอุทยานธรณีจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยเป็นประจำทุกปีข้อคิดเห็นที่ได้รับจากการสัมมนาในครั้งนี้จะนำไปวิเคราะห์และประมวลเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีและคณะอนุกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำนโยบายและกรอบการดำเนินงานในการขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทยให้เข้มแข็งและยั่งยืนเพื่อตอบโจทย์การอนุรักษ์การพัฒนาที่ยั่งยืนบนพื้นฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงการอยู่ดีกินดีคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดีรวมทั้งจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการประเมินซ้ำของอุทยานธรณีโลกสตูลในปีนี้อีกทั้งยังเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนสัปดาห์ APGN ครั้งที่ 3ซึ่งเป็นกิจกรรมของเครือข่ายอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกการจัดประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยในปีนี้อุทยานธรณีโลกและจังหวัดสตูลเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมร่วมกับคณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยและจะส่งมอบให้กับอุทยานธรณีโคราชเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในปีถัดไปคือในปีพ.ศ. 2566ต่อไปในกวาดนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 1 The First Geoparks Network Symposium ก้าวแรกอุทยานธรณีไทยร่วมใจไปด้วยกัน Together We Can Thailand Geoparks ขอเรียนเชิญครับเรียนท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีศาสตราจารย์ดร.นิโคลัส โซรอสดร.แมรี่ ลุยแฟร์ศาสตราจารย์ดร.เสียวซือจินคุณคณะฟุรุซาวะท่านผู้อำนวยการอุทยานธรณีในประเทศไทยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานสัมมนาทางวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 1 The First Geoparks Network Symposium ก้าวแรกอุทยานธรณีไทยร่วมใจไปด้วยกัน Together We Can Thailand Geoparks ในวันนี้ก่อนอื่นกับผมต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.นิโคลัส โซรอสดร.แมรี่ ลุยเฟรศาสตราจารย์ดร.เสี่ยวซื่อจีนคุณคณะฟุรุซาวะและท่านผู้บรรยายทุกท่านที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้งานด้านอุทยานธรณีของประเทศไทยเกิดขึ้นและมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและมีการยกระดับการดำเนินงานมาอยู่ในรูปแบบของคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีในปีพ.ศ. 2563มีคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีทั้งสิ้น10 คณะเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนงานด้านอุทยานธรณีของประเทศไทย
ซึ่งหนึ่งในนั้นได้แก่คณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยที่มีหน้าที่หลักในการจัดทำหลักเกณฑ์แนวทางกฎและข้อปฏิบัติต่างๆตลอดจนจัดกิจกรรมในการดำเนินงานด้านเครือข่ายอุทยานธรณีของประเทศไทยรวมถึงการจัดงานประชุมประจำปีของเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยในวันนี้การขับเคลื่อนงานอุทยานธรณีในประเทศไทยและต่างประเทศหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้คือเครือข่ายซึ่งเครือข่ายของอุทยานธรณีจะส่งเสริมให้กิจการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลองค์ความรู้และประสบการณ์ระหว่างอุทยานธรณีส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนและมีการประชาสัมพันธ์อุทยานธรณีให้เป็นที่รู้จักและเข้าใจในทุกๆระดับซึ่งจะทำให้งานด้านอุทยานธรณีพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งและอยู่เคียงคู่กับชุมชนท้องถิ่นมีมรดกที่เราทุกคนควรจะร่วมกันรักษาไว้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในหลากหลายมิติในขณะเดียวกันก็คำนึงถึงการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจของคนในท้องถิ่นควบคู่กันไปการเกิดขึ้นของอุทยานธรณีในประเทศไทยได้ตอบโจทย์การอนุรักษ์และพัฒนากะบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของชุมชนในท้องถิ่นตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนจึงทำให้อุทยานธรณีเติบโตและเป็นที่ยอมรับของชุมชนเพิ่มมากขึ้นดังจะเห็นได้จากการเกิดขึ้นของอุทยานธรณีน้องใหม่อย่างต่อเนื่องกับผมในฐานะผู้แทนประธานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีพร้อมที่จะสนับสนุนและขับเคลื่อนอุทยานธรณีประเทศไทยผ่านกลไกหลักของประเทศไทยทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติตลอดจนการสร้างเครือข่ายอุทยานธรณีในทุกๆระดับทั้งนี้เมื่อเครือข่ายอุทยานธรณีในประเทศไทยเติบโตเข้มแข็งและสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยความเป็นเครือข่ายของแต่ละอุทยานธรณีเองและอนุกรรมการเครือข่ายก็จะส่งมอบเครือข่ายนี้ให้เกิดการบริหารจัดการและขับเคลื่อนด้วยอุทยานธรณีที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายโดยคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีจะยังคงเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาแนะนำและขับเคลื่อนงานด้านอุทยานธรณีไปพร้อมๆกันกับทุกท่านที่เป็นภาคีเครือข่ายอุทยานธรณีของประเทศไทยเพื่อพัฒนางานด้านอุทยานธรณีให้เติบโตและเป็นแนวทางในการอนุรักษ์และพัฒนามรดกทางธรณีมรดกทางนิเวศและมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานรากบนความยั่งยืนอย่างแท้จริงการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งนี้นับเป็นการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีครั้งแรกของประเทศไทยโดยมีคณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยอุทยานธรณีโลกสตูลและจังหวัดสตูลเป็นเจ้าภาพร่วมกันและจะส่งมอบให้กับอุทยานธรณีโคราชเป็นเจ้าภาพจัดการครั้งต่อไปในปีพ.ศ. 2566กับผมในฐานะของผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนและทุกภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมและเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของการเป็นอุทยานธรณีพร้อมจับมือกันก้าวไปด้วยกัน Together we can Thailand Geoparks กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการประชุมในวันนี้จะสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาและจัดทำนโยบายแนวทางบริหารจัดการอุทยานธรณีประเทศไทยต่อไปรวมทั้งยังเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ให้อุทยานธรณีทั่วโลกเห็นถึงศักยภาพของเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดการสัมมนาวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 1 The First Geoparks Network Symposium ขอบคุณครับครับขอบพระคุณนะครับท่านอนุชาสะสมทรัพย์ครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับพร้อมทั้ง
ให้นโยบายนะครับและทิศทางการพัฒนาอุทยานธรณีของประเทศไทยด้วยนะครับนอกจากนี้ต้องขอบพระคุณท่านพงษ์บุญปองทองครับอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีที่ให้เกียรติกล่าวรายงานในครั้งนี้ด้วยนะครับอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้กล่าวไว้นะครับในเรื่องของการสร้างเครือข่ายนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจะเป็นการช่วยเป็นเซ็นเตอร์หรือว่าศูนย์กลางนะครับในการให้ข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆของชุมชนนะครับเพื่อให้ทุกชุมชนนะครับทุกอุทยานธรณีของประเทศไทยนั้นได้ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับผมเอาละครับช่วงต่อไปนะครับขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของการบรรยายในหัวข้อก้าวแรกแห่งความสำเร็จนะครับในการเป็นอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับโดยท่านณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือนะครับผู้อำนวยการอุทยานธรณีโลกสตูลครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องกราบเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านทิบดีกรมทรัพยากรธรณีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลผมนายณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือผู้อำนวยการอุทยานธรณีโลกสตูลครับก็ก้าวแรกแห่งความสำเร็จของอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับก็เล็กเลยครับเริ่มต้นจากนะครับเมื่อปลายปี61ปลายปี51นะครับที่เรามีการค้นพบซากฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์ในมายุคช้างดึกดำบรรพ์ที่อายุล้าน800,000 ปีนะครับก็คือสกุลสเตโกดอนนะครับในพื้นที่ของตำบลทุ่งว่านะครับซึ่งเป็นตำบลเล็กๆนะครับเมื่อก่อนก็เป็นแค่ทางผ่านของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประเทืองก็ได้มาลงทำการสำรวจนะครับกับทางทีมอบต.ทุ่งว่านะครับแล้วก็ได้ทำการศึกษาวิจัยเบื้องต้นนะครับแล้วก็นี่เลยครับหลังจากนั้นนะครับทางอบต.ก็ได้ถวายรายงานนะครับในการค้นพบฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์นะครับกับพระคณิษฐาสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็เป็นที่มาของการเริ่มต้นว่าท่านทรงตรัสว่าเก็บอนุรักษ์ให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเราทางอบต.ก็ได้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเล็กๆในพื้นที่ตำบลทุ่งว่านะครับแล้วก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเป็นก้าวแรกนะครับเล็กเลยครับฟอสซิลช้างก็มีการค้นพบแห่งแรกแห่งเดียวในภาคใต้นะครับนอกจากที่เจอทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานที่โคราชแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับโรงเรียนกำแพงวิทยาโดยอาจารย์ธรรมรัตน์นะครับก็ได้ทำการหลักสูตรนะครับเรียกว่าโครงการฟอสซิลหลังบ้านนะครับเป็นแล้วก็จัดนิทรรศการเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาที่โรงเรียนกำแพงนะครับซึ่งเขาเป็นจุดเริ่มต้นทางด้านการศึกษานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับที่ทางอาจารย์ได้ทำเป็นห้องนิทรรศการนะครับพิพิธภัณฑ์เพื่อการเรียนรู้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นทางด้านการศึกษานะครับแล้วก็ทำโครงการฟอสซิลหลังบ้านนะครับให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าบ้านตัวเองมีอะไรดีนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นทางด้านการศึกษานะครับเนี่ยก็เป็นภาพกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่ปี51 52 53 54ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่เป็นอุทยานธรณีที่คอนเซ็ปต์นะครับนี่ครับคอนเซ็ปต์ของแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่านอกจากฟอสซิลช้างที่เราเจอที่ทุ่งว่าแล้วที่อยู่ล้าน800,000เนี่ยนะครับพบว่าจากการศึกษาวิจัยทางธรณีของกรมทรัพยากรธรณีนะครับเมื่อ 60-70 ปีที่แล้วพบว่าเรามีฟอสซิลที่เป็นสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์ในมหายุคแรกครบทั้ง6ยุคนะครับตั้งแต่ยุคแคมเบียนออโดวิเชียนเซลเลียนดิวอนเนียนคาร์บอนิฟอรัสและก็เปอร์เมียนตั้งแต่500 กว่าล้านถึง250 ล้านปีก่อนนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้คนในท้องถิ่นให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้นะครับแล้วก็จุดประกายนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับการศึกษามาตั้งแต่ต้นนะครับเล็กเลยครับก็มีการศึกษานะครับมีการจัดกิจกรรมนะครับของนักเรียนเล็กเลยครับจนปี54นะครับกรมทรัพยากรธรณีนะครับได้นำแนวคิดคอนเซปต์ของอุทยานธรณีโลกนะครับหรือว่า UNESCO Global Geoparks นะครับเข้ามาใช้นะครับในพื้นที่แล้วก็ได้มาคุยกับทางจังหวัดนะครับกับทางท้องถิ่นกับทางชุมชนถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาอุทยานธรณีซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับชุมชนโรงเรียนเองเนี่ยก็ชุมชนก็จะเน้นเรื่องทำยังไงให้ชุมชนมีรายได้เน้นการท่องเที่ยว
นะครับมีแหล่งค้นพบซากฟอสซิลทำแหล่งท่องเที่ยวตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจในเรื่อง Geopark แต่กรมทรัพย์เอาคอนเซปต์ตัวนี้ครับเข้ามาใช้เมื่อปี 54แล้วก็เริ่มดำเนินการในพื้นที่ของจังหวัดสตูลนี่เลยครับแล้วก็เกิดการเรียนรู้นะครับการอนุรักษ์นะครับนี่เลยครับแล้วก็ในพื้นที่ของตำบลนว่าก็มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับท้องถิ่นมองว่าทำยังไงให้ชุมชนมีรายได้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับสู่การพัฒนายั่งยืนนี่เลยครับแล้วก็เกิดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับนี่เลยครับแล้วก็จังหวัดสตูลนะครับเองนะครับร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีแล้วก็เครือข่ายมหาลัยนะครับได้มีการดำเนินการจัดทำแผนแม่บทนะครับเมื่อปี 56นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแผนแม่บทอุทยานธรณีโลกสตูลมีการตั้งคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับแล้วก็กับทำ MOU กับมหาลัยเครือข่ายนี่เลยครับที่ทำงานบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็จากแผนแม่บทสู่การประกาศการจัดตั้งเป็นอุทยานธรณีสตูลนะครับเมื่อปี 57นะครับแล้วเรานี่เลยครับแล้วเราก็เริ่มดำเนินการนะครับพัฒนาประกาศพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลนะครับ2,597 ตารางกิโลเมตรโดยครอบคลุมพื้นที่4อำเภอไม่ว่าเป็นอำเภอมะนังอำเภอทุ่งว่าอำเภอละงูและก็อำเภอเมืองในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลุเตารวมทั้งพื้นที่น้ำนะครับทั้งหมด 2,597 ตารางกิโลเมตรแล้วเราก็ดำเนินการในการเรื่องพัฒนาแหล่ง Geosite นะครับในด้านการศึกษานะครับพัฒนาการท่องเที่ยวตามแนวทางยูเนสโกเกณฑ์การประเมินทั้ง5ด้านนะครับนี่เลยครับอันนี้ก็เป็นแผนที่นะครับปัจจุบันนะครับจนปัจจุบันแล้วเนี่ยเรามีแหล่ง Geosite แหล่งท่องเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมแหล่งชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับทั้งหมดประมาณถ้าตามแผนที่นะครับประมาณ60กว่าแหล่งนะครับในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลนะครับนี่เลยครับนี่ก็เป็นภาพแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของอุทยานธรณีโลกสตูลซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนมี Geopark เนี่ยบางพื้นที่นะครับเรามองว่ามันไม่สามารถท่องเที่ยวได้นะครับแต่จากงานวิจัยจากการศึกษาแล้วเนี่ยก็พบว่ามันมีเรื่องราวสตอรี่ที่สามารถทำเป็นจุดถ่ายการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเขตข้ามการเวลาปราสาทหินพันยอดถ้ำเลสโกดอนนะครับหลุมยุคนะครับแหล่งฟอสซิลเขาน้อยหรือว่าจะเป็นแหล่งฟอสซิลสโตมาโตไลท์สาหร่ายทะเลดำบันที่โรงเรียนบ้านปากพลนะครับนี่ก็เป็นภาพนะครับในแหล่งทั้งชุมชนกิจกรรมนะครับแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็สวยงามนะครับซึ่งเกิดเรื่องราวทางธรณีขึ้นมานี่เลยครับแล้วเราก็ได้ทำ MOU นะครับกับภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกรมทรัพยากรธรณีจังหวัดสตูลเครือข่ายมหาลัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลที่เป็นอบต.ทั้งอบต.ทั้งเทศบาลส่วนท้องถิ่นรวมถึงอบจ.นะครับเรามีการจัดตั้งนะครับโรงเรียน Geopark นะครับแล้วก็มีหลักสูตรท้องถิ่นนะครับทั้งหมดให้ทุกระดับชั้นได้มีการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษานะครับเพราะหลักสูตรนี้ครับจะให้ชุมชนนักเรียนนักศึกษาได้รู้ว่าบ้านของเขามีอะไรดีแล้วเขาก็จะภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นการขยายต่อไปให้ชาวบ้านได้เกิดพ่อแม่ได้รับการรับรู้นะครับว่าในอดีตนะครับโลกเกิดมายังไงบ้านของเขาเกิดมายังไงแล้วก็มีความภาคภูมิใจในพื้นที่นะครับครับเรามีการจัดทำหลักสูตรไกด์ Geopark ไกด์นะครับซึ่งประสานกับกรมการท่องเที่ยวได้บัตรนะครับเป็นบัตรมัคคุเทศก์นะครับมาตรฐานของการท่องเที่ยวเลยนะครับแล้วก็ชุมชนก่อนหน้านี้เขาก็กรีดยางก่อนหน้านี้ก็ทำประมงปัจจุบันนอกจากอาชีพหลักแล้วก็มาทำอาชีพเสริมนะครับมาเป็นไกด์มัคคุเทศก์นะครับทางการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นอยากจะเรียนว่าก้าวแรกของอุทยานธรณีโลกสตูลเนี่ยครับ1เกิดจากการศึกษาเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากอยากให้บ้านตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเขาก็ปรับตัวเองจากเป็นชาวบ้านแล้วก็มาเป็นไกด์มาเป็นมัคคุเทศก์นะครับเพราะฉะนั้นเขามองว่าถ้าเกิดการมีการอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างยั่งยืนทำให้เขามีรายได้เนี่ยครับก็จะเกิดการห่วงแหนทรัพยากรในพื้นที่นะครับมาสู่การพัฒนา
ตามแนวทางยูเนสโกที่มีการท่องเที่ยวเชิงกรณีหรือว่า Geoparks สู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับนี่ถือว่าเป็นก้าวแรกที่คนในพื้นที่คนจังหวัดนะครับเห็นความสำคัญคุณค่าและก็ต่อยอดนะครับนี่ครับเราได้รับรองเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศนะครับเมื่อปี59นะครับนี่เลยครับแล้วเราก็ได้ดำเนินการนะครับตามแนวทางยูเนสโกตามเกณฑ์ประเมินนะครับกิจกรรมต่างๆพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับป้ายสื่อความหมายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จนได้รับการประเมินให้เป็นอุทยานธรณีโลกนะครับจากยูเนสโกเมื่อปี61นะครับนี่ครับนี่ก็เป็นใบประกาศนะครับที่เราได้รับอยากจะเรียนว่าการได้รับรองแล้วเนี่ยไม่ใช่ได้แล้วได้เลยก็จะต้องมีการประเมินซ้ำๆทุก4 ปี4 ปีประเมินครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก้าวแรกของอุทยานธรณีโลกสตูลมาสู่ได้การรับรองเป็นอุทยานธรณีโลกแล้วนะครับ4 ปีแต่ก้าวต่อไปผมมองว่านะครับมันต้องเดินตลอดมีกิจกรรมอีเวนต์ทั้งเครือข่ายในและก็ต่างประเทศกิจกรรมต่างๆส่งเสริมชุมชนนะครับแล้วก็มีการประเมินทุกทีวีนั่นก็เป็นก้าวต่อไปที่เราจะต้องดำเนินการแล้วก็จะต้องเดินครับนึกครับนี้กิจกรรมของชุมชนนะครับท่านเห็นว่าที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่านอกจากชุมชนเป็นชาวบ้านที่กรีดยางเขามาทำอาชีพเสริมนะครับปัจจุบันนะครับก็เกิดการท่องเที่ยวเชิงธรณีชาวบ้านทุกคนสามารถบรรยายเรื่องราวทางธรณีเรื่องราวธรรมชาติเรื่องราวนอกวิเวศซึ่งข้อมูลต่างๆก็ได้จากการวิจัยทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับแล้วก็การทำงานร่วมมือกันนะครับระหว่างอุทยานแห่งชาติระหว่างชุมชนนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับในพื้นที่เราก็ทำงานร่วมมือกันได้ดีนะครับนี่ครับแล้วก็ทุกคนท้องถิ่นนะครับมีความภาคภูมิใจนะครับว่าบ้านตัวเองมีอะไรดีนะครับสู่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับนี่ครับมีโฮมสเตย์เกิดขึ้นนะครับมีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเกิดขึ้นนี่เลยครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่เชื่อมโยงเรื่องราวทางธรณีนะครับนี่ครับนี่เลยครับผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นมะขามว่าแกงลิงเป็นเมลอนนี่ครับเป็นของฝากของที่ลึกนี่ครับแล้วก็เมนูอาหารที่เราเอาเรื่องราวสร้างทางธรณีมาสร้างตอรี่แล้วก็เมนูเดิมบันนะครับนี่เลยครับขนมพริกไทยนะครับก็ฟื้นการปลูกพริกไทยกลับขึ้นมานะครับเพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวทางธรณีสร้างตอรี่นะครับให้เป็นจุดขายในพื้นที่นะครับนี่เลยครับนี่ก็เป็นผ้าบาติกที่ย้อมสีธรรมชาติเอาลายฟอสซิลเข้าไปใส่ซึ่งปัจจุบันท่านนิกเลยครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมีกิจกรรมเกิดขึ้นก่อนโควิดแล้วก็ตอนโควิดก็ชุมชนครีเอทีฟนะครับต่างๆทำเป็นแมสลวดลายฟอสซิลต่างๆนี่ครับนี่เลยครับนี่ก็ผมย้อนกลับไปนิดครับกราฟเมื่อกี้ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่อยากจะให้ท่านได้เห็นว่าทุกๆกลุ่มแล้วกราฟก็จะขึ้นอย่างนี้เลยครับท่านเห็นว่านี่กลุ่มปัญญาบาติกก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่Geoparksก็ชุมชนมีรายได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็เอาไปขายข้างนอกนะครับไปขายต่างจังหวัดได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วกลุ่มก็เหมือนกับจะปิดตัวแล้วเราก็เอาคอนเซ็ปต์Geoparksเข้าไปจับว่าGeoparksคืออะไรฟอสซิลมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เอาเรื่องราวทางธรณีสีดินที่เป็นสีดินเทราโดซายุคออโดวิเชียนที่450 ล้านปีมาย้อมแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ครีเอทีฟดังที่เห็นภาพก่อนหน้านี้ครับลวดลายต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนมีรายได้เป็นกราฟที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มาตกในช่วงโควิดแต่ว่าชุมชนก็ยังออนไลน์นะครับทำเม็ดลวดลายฟอสซิลซึ่งปัจจุบันเองล่าสุดก็มีการสั่งนะครับผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกราฟนี้แค่ยกตัวอย่างหนึ่งกลุ่มแต่กลุ่มอื่นๆก็จะมีกราฟเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับหลังจากเราดำเนินการทำในเรื่องคอนเซ็ปต์Geoparksไปสู่ชุมชนครับผมนะครับแล้วก็มีการทำ MOU กับเครือข่ายมีงานร่วมงาน APN GGN กับต่างประเทศนอกจากเราทำงานในประเทศแล้วเนี่ยครับทั้งเครือข่ายในประเทศแล้วเราต้องร่วมกิจกรรมงานไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเครือข่าย APN หลักสูตรนะครับงาน GGN ด้วยนะครับ
next ครับ next เลยครับนี่อบรมหลักสูตรนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้อยากจะเรียนว่านะครับอุทยานธรณีโลกนะครับหรือว่ายูเนสโก Global Geopark เนี่ยเป็นคอนเซปต์นะครับที่ดีมากของยูเนสโกที่ประเทศไทยโดยกรมทรัพยากรธรณีนะครับนำคอนเซปต์นี้เข้ามาใช้นะครับทำให้เกิดการอนุรักษ์ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพรายได้นะครับกับชุมชนนะครับอย่างยั่งยืนแล้วก็ส่งต่อให้คนรุ่นต่อรุ่นครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับขอบคุณนะครับผมคุณณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือนะครับผู้อำนวยการอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับที่วันนี้ได้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อก้าวแรกแห่งความสำเร็จในการเป็นอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับจะเห็นได้ว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งทรัพยากรธรณีที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าที่สตูลจะเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับคอยสนับสนุนให้กับอุทยานธรณีต่างๆในประเทศไทยนะครับได้ก้าวไปสู่อุทยานธรณีโลกไปด้วยกันให้ครบทั้ง8แห่งนะครับที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับผมต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาละครับในช่วงต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังบรรยายในเรื่องหัวข้อต่างๆนะครับผมกันต่อก็จะมีการแสดง1ชุดนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นการแสดงในชุดโนราอารยศิลป์ถิ่นใต้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ยุทธพงศ์ช่วยนาเขตนะครับอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลนะครับพร้อมกับนักศึกษาที่มาจากพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมการแสดงชุดนี้กันครับผม
และที่จบไปแล้วนะครับก็เป็นการแสดงโนราอารยศิลป์ถิ่นใต้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งการแสดงที่เป็นความภูมิใจมรดกภูมิปัญญาของไทยนะครับสู่มรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาตินะครับซึ่งบอกว่ามโนรานะครับเป็นศิลปะการแสดงที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับจากรุ่นสู่รุ่นของภาคใต้โดยมีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านนอกจากนี้นะครับก็ยังมีท่ารำที่สวยงามอย่างที่ทุกท่านได้รับชมไปนะครับผมจริงๆแล้วก็จะมีบทร้องเป็นกลอนสดนะครับซึ่งผู้ขับร้องเนี่ยจะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบสรรหาคำต่างๆนะครับมาสัมผัสกันได้อย่างฉับไวนะครับมีความหมายทั้งบทร้องท่ารำแล้วก็เครื่องแต่งกายด้วยนะครับเดิมทีเนี่ยนิยมใช้ผู้ชายแสดงล้วนนะครับแล้วก็แต่ปัจจุบันก็มีในส่วนของผู้หญิงเข้ามาร่วมแสดงด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่สร้างความประทับใจกับทุกท่านนะครับผมก็สามารถร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ก้าวแรกของความสำเร็จของอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับผมกับการแสดงที่ผ่านมานะครับผมเอาละครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะได้รับฟังนะครับการบรรยายพิเศษนะครับในเรื่องของเครือข่ายมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาอุทยานธรณีโลกอย่างไรนะครับผมซึ่งก็จะมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับที่จะเป็นการบรรยายจากเครือข่ายอุทยานธรณีโลกนะครับจากในแต่ละประเทศนะครับซึ่งในช่วงต่อไปนี้นะครับจะเป็นการบรรยายในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับท่านสามารถเลือกภาษานะครับเลือกภาษาในการรับฟังการบรรยายได้นะครับจากหน้าจอของทุกท่านนะครับแต่ในช่วงของการบรรยายในช่วงนี้นะครับขออนุญาตส่งต่อให้กับพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับผมเชิญคุณภัคพรครับ Good morning, everyone. Good morning, Professor Nicholas Soros, Dr. Balia Louis Frey, Professor Shao Xuejin, and Ms. Kada Furusawa from Japan. Very early morning from our friend, expert from UNESCO Global Geopark from Greece and Germany. It's only 6 o'clock in the morning. We are our great pleasure to be here with you. It's our great honor to have a chance to invite you to join us and share your valuable experience with us today. From the presentation, that is a UNESCO Global Geopark promotional video. I think very important message from UNESCO Global Geopark that Global Geopark is a territory of culture, territory of people, connecting traditional knowledge, local products, and for sustainable development. This is a key message from UNESCO Global Geopark. This is excellent presentation, I think. And then I would like to welcome our friend from around the world. Today we have a lot of friends we have a friend from China, from Egypt, from Greece, from Hong Kong, from Indonesia, from Japan, from Kenya, Morocco. I think from Morocco, very interesting because
Morocco will be the host of our global Geopark network, the 10 global Geopark network too. And then our friend from Myanmar. I think Myanmar doesn't have any UNESCO global Geopark, but it's interesting that he always attend our activity and then looking forward to have the first UNESCO global Geopark in Myanmar. I think this is a very important moment that we would like together to celebrate the Asia Pacific week to Asia Pacific UNESCO Global Geopark Network week 2022, right? This is very, very important activity for Thailand. And this is the first step that we would like to connect everyone in the Geopark in Thailand to work together and strengthen our network. This is a very, very early stage that we would like to invite everyone to our first UNESCO Global Geopark Symposium. But we do apologize that for Mr. Narongritung's presentation, we don't have English translation. You know why? Because we would like to invite you, all of you from around the world, to come to Thailand on this September to visit Thailand, and you don't need the translation because you have to visit and experience it. So this is a time for Professor Nicholas Soros. I think we are going to meet him soon. I would like to introduce Professor Nicholas Soros. He is the President of Executive Board of Global Geopark Network. He is the member of UNESCO Global Geoparks Council. He is the coordinator of the Response Island UNESCO Global Geopark. And I can tell you that he is a friend of Thailand UNESCO Global Geopark since the beginning. About 8 years ago, he visited here and support us very strong to develop the first UNESCO Global Geopark in Thailand. We do very appreciate that. And then we don't want to waste your time and excited to see him. Please, Professor Nicholas Soros, the stage is yours now. Thank you. Thank you. Thank you very much for your kind invitation to be with you today and to share my experience about UNESCO Global Geoparks building and the role of the Global Geoparks Network. Let me please share my screen. I hope that you can see my screen now. Is it okay? Yes, sir. Okay, thank you. So my presentation will focus on why does the Global Geoparks Network play an important role in the development of the UNESCO Global Geoparks, and I will try to explain how the Global Geoparks Network is helping UNESCO Global Geopark. Well, without any doubt, we are passing a period of crisis. We all understand that as the message of UNESCO says, we have a crisis of our planet. And this is a message issued by UNESCO recently to all the people living on our planet with the voice of our planet, which says that I am Earth, I have been around for quite some time now, and we walked together. But we used to live in harmony, but the people has changed. Because of the humans, nature is in danger. Because of your actions, the biodiversity that sustains your communities faces mass extinction. Excuse me, Professor. Now, I'm sorry. Yes, please. Your slides, would it possible to expand it to the full screen and it doesn't move any? Your slide. I am doing full screen, but okay. Thank you. We have to act now for nature before it's too late.
And the Global Geoparks Network is facilitating how the response of the UNESCO Global Geoparks. We are living also in the period of pandemic. COVID-19 has changed our life. And we know that is more than a sanitary crisis. We had a variety of problems related with that pandemic, like school disruption, misinformation, growing inequalities, cultural crisis, and nature management crisis. During this period, most of the geoparks remained closed for long periods, and we had a disruption of the community life and the dramatic economic impact in the activities of the geoparks. We had also serious issues related to the implementation of conservation activities and monitoring of the stage of protection and conservation. The GGN tried to help the geoparks to respond the COVID-19 pandemic, establishing the digital operation and activities, improving the digital access to geoparks, and improving the digital services and connection with the local communities. We try to support geoparks in order to be ready to respond to the various problems that this pandemic caused. So the DGN coordinates the geoparks response to COVID-19, establishing the digital operation and activities, improving the digital access to geoparks, improving digital services and connection with local communities through virtual visits off-site, live streaming guided tours, sharing digital education programs, sharing videos of the geopark experience and good practice activities through digital exhibitions and networking at local and international level. Geoparks try to show that they are territories of resilience. The GGN support in order to overpass this crisis, and we need to improve nature conservation in an holistic manner, address the disruption of wildlife habitats and biodiversity loss, and address climate change. It is now the moment to place ambitious targets and establish a new global deal for nature through collaboration, networking and exchange, awareness raising, synergies with the local communities, and linkages between humans and nature and between abiotic and biotic nature. And this is exactly what the UNESCO Global Geoparks are doing. The Global Geoparks Network supports the geoparks to address the current challenges. And just a few days ago, we celebrated the Mother Earth Day, which is a global initiative that helps raising awareness on our planet. Since the establishment of the Global Geoparks Network in 2004, during the first international conference on geoparks in China, in 2015, the General Conference of UNESCO established and adopted the proposal for the establishment of the new International Geoscience and Geoparks Program with two pillars, the IGCP and the UNESCO Global Geoparks. Nowadays, we have 177 geoparks in 46 countries. 94 of them are in Europe, 66 in Asia and Pacific, 10 in Latin America and Caribbean, 5 in North America and 2 in Africa. Unfortunately, COVID pandemic during the last 3 years didn't permit the creation of the geopark evaluation missions in many countries. And for these reasons, we see that there is a developing inequality in the representation of the different parts of the world. Nowadays, we have many geoparks in Europe and Asia Pacific, but we are less developed in other continents. The geoparks initiate a new innovative concept, as we see in the film also before.
The Geopark are using the Geopark heritage and promotion as a new tool for the sustainable local development. And the Global Geoparks Network is the mechanism for supporting networking, collaboration, and sharing of knowledge between the different geoparks. Geoparks are introducing an holistic concept in protection, education, research, and sustainable development. We use all the geopark characteristics, the territory, the population, its heritage, the socioeconomic characteristics, the accessibility and existing infrastructure in order to build a good geopark. And these are very important elements because we don't want to have a top-down initiative, but just the opposite, using the real characteristics of each one of the geoparks. We are trying to build the appropriate model for each country and for each region. The geopark operation should include the management body, which should be a legal entity, strong legal entity, staff, including geoscientists, should have a geopark budget in order to be able to be effective in its activities, should use partnership in all levels, networking at the local, national, and international level, should use the sites of interest in inventories as a network where the visitors can visit and learn the history of the earth, should have a management plan how to use these sites, should use the infrastructure necessary in order to help the interpretation of the heritage hosting in the territory and organize a variety of activities. But what we organize, we should monitor and review all the time. So the geopark resources do not just include the geopark heritage with an holistic approach, but also the human capital, the local communities. The method that we use for that is a bottom-up approach, engaging the local community in geopark management. And we should have a sustainable development strategy in order to improve every aspect on geopark operation. Our approach to geopark heritage includes the landscapes, the geological heritage sites, rocks, fossils, and landforms, the areas of ecological value, but also the cultural heritage, both tangible and intangible. Only using using all these elements, we can respond to the new challenges that we have in front of us, that are the Sustainable Development Goal proposed by the United Nations and UNESCO. Now, geoparks have a variety of challenges, and only together, working together, networking, sharing of experience, we can manage to connect geoparks with the society. Geoparks have to prove that they are fulfilling their mission on territorial, natural, and cultural heritage protection and enhancement, and in contribution to the sustainable local development through their effective operation, implementation of specific action, and the creation of measurable results. Because only through results, people can see that these geoparks are useful tools for the future. Our challenges, without any doubt, is the appropriate activities for geoconservation, nature conservation, build community resilience on natural disasters and climate change, geoeducation, geotourism, activities and infrastructure, sustainable development, but also visibility,
through promotion of the achievements and benefits for the local communities in rural areas and the society at large. For example, geoconservation, which is a core activity for geoparks, we need to work on geosite protection measures, on on-site museum building, on conservation of fossils and vulnerable geosites, on capacity building activities, and on on-site hands-on activities for geopark staff, raising awareness to authorities and stakeholders on geodiversity and interpretation through various new technologies and tools. Geoconservation is a key issue for all geoparks, and cooperation through the Global Geoparks Network is very important in achieving these goals. Some examples on how we share best practice in the protection and conservation of geological heritage sites. We see a simple but also more sophisticated infrastructure for the protection of geosites, like the bioclimatic cover for the protection of the World Heritage Site in Fangshan UNESCO Global Geopark, or on-site museums like in Haute-Provence in France, because geoparks stop the movement of geological objects, like this one, Geopark Inside Museum in Zhejiang UNESCO Global Geopark in China. And here, the geological heritage enhancement, like the Fossa Magma Park in Itoigawa UNESCO Global Geopark in Japan, where a very important and vulnerable geosite has been advanced and enhanced in order to give the opportunity to all the people to understand the value of the geological heritage there. And of course, cooperation in geoconservation is very important. Here we see how the GGN and cooperation from different geoparks from east to west and from Europe to Asia Pacific can contribute in appropriate geoconservation. And biodiversity protection and enhancement is also an important issue. Raising awareness, protect biotopes, mapping habitats use, restore wetlands, and reforestation are some of the activities in which geoparks are involved, and through cooperation can achieve better results. This is an example from, for example, the Adamello Brenta UNESCO Global Geopark, where we have the reintroduction of the black deer, or in Sanin-Kaigan in Japan, we have the reintroduction of the oriental white stork. These examples show the power in nature conservation of geoparks. And this is mapping of habitat use for some of the creatures in Vikos-Aos, for example, geopark in Greece. Nature change and natural hazards are very important issues, and geoparks should build resilience of the poor and those in vulnerable situation, and reduce their exposure and vulnerability to climate-related extreme events and disasters. And this is an issue that Geoparks and the Global Geoparks Network is working on and coordinate activities in order to support geoparks all over the globe. Geoparks as learning territories reinforce the contribution of geoparks in geohazard risk reduction, climate change adaptation, and wise use of natural resources. And we have several examples from UNESCO Global Geoparks that show how we can contribute towards that direction. And GGN is distributing all this information about around the world. This is an example from Munchen volcanic area, and this is an education on natural disasters and strong seismic motion simulation in Lesbos UNESCO Global Geopark. And help geoparks and disaster risk reduction, and we share all these activities through various events to raise geoparks visibility through communication.
Environmental education in geoparks is also very important, and we share such activities. And also we organize youth camps in geoparks and school exchange, universities exchange in geoparks, and all this help the revitalization of our territories. Vocational training is also important, and GGN is doing what is possible to facilitate this exchange between geoparks in order to improve also educational activities. And of course, geotourism core activities help through the presence of geoparks in collaboration and sharing of good practice. We define geotourism as the tourism which sustains and enhances the identity of a territory, taking into consideration its geology, environment, culture, aesthetics, heritage, and the well-being of its residents. And we help the distribution of knowledge about all this in geosite interpretation, guided walks, trekking, horse riding, many examples from different geoparks are underlying how collaboration can help geoparks in order to share common practices and good practices and engage indigenous people, like in Araripe Geopark in Japan, in Brazil, or in Bergstrasse Odenwald in Germany. And outdoor activities in geoparks have been developed through this collaboration of geoparks. We see different events, for example, in France, in United Kingdom, outdoor activities in geoparks and boat cruise, geo-cruise in Hong Kong, geo-snorkeling are some of the activities for the sustainable local development. I know that we have no more time, but I would like to also to say that GGN supports all activities for sustainable development. Here is a young couple in Zigong Geopark that build their future and build a better life as geopark partners. And this shows the power of geoparks in variety of activities for geo-cooking, for sharing local products. And we share all this knowledge from digital events. We had the digital event for welcoming our new members, but we also organize a variety of on-site events like our conferences, capacity building activities, etc. I would like to invite all of you to join our conferences and capacity buildings, to join our activities and support the development of geoparks in Thailand and all the world. Closing, I would like to give you warm congratulations for the progress in Thailand in building geoparks, and we are very glad to see many aspiring geoparks in Thailand and all the other countries in Southeastern Asia. Thank you so much for your attention. Thank you so much, Professor Nicholas Soros, for your very interesting topic on how is the UNESCO Global Geopark important to the UNESCO Global Geopark development. I think this is a key message. The key message of this topic is the holistic management for sustainable development in that territories. I think this is very important. I think we run out of time, so we cannot make it for the question. I would like to invite everyone who has a question, please leave it in the chat, and then the professor will go to answer or maybe help you to explain that. Okay, I think we are going to the second keynote speaker. She wake up very early in this morning and visit us in Thailand. This is a pre-visit before coming to Thailand, and then we have great pleasure to meet Professor Dr. Maria Louise Frey. Okay, may I introduce her a little bit about her background? She is a founding member of the European Global Geopark Network. She is a UNESCO Global Geoparks Council member.
She is a member of Global Geoparks Network Executive Board and the managing director of UNESCO Masterpiece World Heritage Site. I think I would like to invite Dr. Marie-Louise Frey to share experience and knowledge on how is the European Geoparks Network important to the UNESCO Global Geopark development. Please, Dr. Marie-Louise Frey, the floor is yours. Thank you. Thank you very much. Good morning to everybody worldwide, and I'm very happy and feel very much honored to be with you. And thank you very much, dear friend Nicolas Souros, for the overview. And I'm happy to share with you the European development on geoparks. And do you present the PowerPoint? And I go through, or shall I open for sharing? Okay, so dear friends, good morning. I'm very happy to be with you. And we are going ahead with global geopark, with the European geoparks development. And hello, please, a second foley. We are on our big Earth, and we are sailing in a way since about the end of the 1980s. And the Europeans started this adventure together. And we have seen we need to explore new horizons. And my dear colleague Nicolas Souros has already shown several aspects of this new development. And we need to go from local to global and exchange then back from global to local. And so UNESCO Global Geoparks open eyes, emotions, trust, confidence, and create a peaceful together. Next, please. This is the thematic overview of my presentation, to give you an overview, to share how we share in the European Geoparks Network, education, science, culture, which steps we have had with the Global Geoparks Network, the structure of the European Geoparks Network as a regional network, and the collaboration with examples. The next one, please. This network is a very special network, and we work on the basis of collaboration and exchange, as you have seen already from my precursor, Professor Nicolas Souros. And this activity is really the core of functioning and brings benefit to all of the members. We, based on yesterday, use it today and go ahead for tomorrow on the sustainable development of the geoheritage of each territory. This means we all need each other, and we need to be active to develop our global geoparks network for a sustainable and a peaceful future. The next one, please. You see an overview. We have already now, since we started in the year 2000, different regional networks, and some still need to be developed, but regional networks are the pillars of the global UNESCO Geoparks. The next one, please. First links grew between geologists when we started the European Geoparks Network, and by investigation rural territories on and for the geological heritage. Some people started, and you see the result. Today, we have about 102 European geoparks in 28 countries, and you see the distribution around Europe. But let me give you an overview on the European geology and structure. The next one, please. So you see a lot of colors in Europe. This is a geological map. There are many mountain formation events from Precambrian to Tertiary. The next one, please. And the tectonic map of Europe. You see there is a diversity. Different continents collided and formed new landscapes for human beings, which are treasures to develop culture and peace, finally. This will be shown in the next folio, please. You see today a big variety of nations in Europe.
that have formed the European Union. This is a mosaic of geological, cultural, and political development. And the history of our nations and of our activities for today started for more than 600,000 years after the end of the last ice age in Europe, which covered Scandinavia and big parts of the United Kingdoms and Northern Ireland, with geoheritage ranging from 3.5 billion years up to today. The next one, please. And this finally leads to the human history in Europe that started about 600,000 years before present with Homo heidelbergensis. That came finally 40,000 years BP to Europe, and Neanderthal people disappeared step by step. In and during Upper Stone Age and Bronze Age, Europe's big cultural and economic development started, first in the Mediterranean and later in the northern parts of Europe. And you may be surprised, but especially the Greek culture, the Roman Empire, and the Christianity left footprints up to today, which finally led then coming together to the European Union. Next one, please. People in Europe are also different and have various languages, as you may see from this overview map of Europe. It usually brings problems when people have such a diversity, but we need to learn languages to understand better our neighbors. Next one, please. So a colorful mosaic of European people met first in February 1998 in Digne-les-Bains, France, to develop geotourism in Europe across a Leader to Sea program, a funding program from European Union for rural areas. Why did they meet? Next one, please. In the 1970s to 1980s, the depopulation of rural areas started to generate future problems for the rural areas in different nations of Europe. To support the regions of Europe, European Union funding was established that is forward up to today and which enables for many of us to collaborate. Next one, please. See an overview of the four first territories: Lesbos Island, Greece; France; Haute-Provence; Maestrazgo, Teruel in Spain; and Vulkaneifel, Germany. These were the four founding members who founded the European Geoparks Network in 2000. Next one, please. Growing together after an economic development following a global war disaster left in people's memories. New starts then are necessary to generate new stories of friendship and generate peace. Language, common work, common activities make this happen and generate new friends and trust. A step towards peace. I will show you ahead more what we did, and we only have one planet Earth with a huge geodiversity. Next one, please. See some territories of Europe. See some landscapes on the left-hand side of Haute-Provence. In the middle, the big, fantastic petrified trees. See some landscapes on the right-hand side middle in Maestrazgo, Spain, or below right, Vulkaneifel, or in Ireland and other parts of Europe. Next one, please. These have been from the beginning onwards the aims, sustainable development of rural territories, with aims, with tasks, and with use for the local people in the territories. Next one, please. Development of geotourism in Europe opened by the aims of collaboration, exchange, education, tourism, peace as a main benefit by geoheritage from yesterday to develop today and tomorrow. Next one, please. And this is us today in Europe with our visitors from all over the world. And these are the future generations
and our big potential for a peaceful together. The next one, please. Have a look onto the European Geoparks network structure. There is an EGN office in Digne-les-Bains. There are different categories of membership. There are annual fees for the members. There are representation of members who need to use their membership really, and the components of the EGN. The EGN is composed of 9 different organizational bodies in a way: the coordination committee, advisory committee. We have a coordinator and a vice coordinator. We have national geopark fora, working groups, and catalysts who are the active drivers of the working groups. We have conferences, meetings 2 times a year normally, affiliated organizations, and a secretariat in India. Next one, please. There is an overview here about some people. You know the names. You have already seen my dear friend Nicolas Souros. You know Guy Martini. Our dear friend Mateo from Spain has passed away. But we try to hand over to you with Christine Rangus, Sharam Pos-Fasulas, the 2 coordinators of the European Geoparks Network, our experiences. And we have 6 other elected members who are representatives from their geoparks in Europe, for the European Geoparks representatives in the advisory committee, plus advisory support from UNESCO, IUGS, and IUCN. The next one, please. We have different working groups, catalysts for education, tourism, sustainable development, as you have already heard by Professor Souros, on geohazards and georisks which come up by climate change, on volcanology, fossils, communication and PR, on island geoparks, and there will be more to follow when people are active and want to go ahead with topics to support the European Geoparks Network, and with that also the Global Geoparks Network. Next one, please. There are certain procedures, and you see the link of the European Geoparks Network website. There are news in April. We will have, at the end of this week, the European Geoparks meeting in Donsrug. We will have other activities within the network, the European Geoparks Week, and we are happy that our colleagues are active. Next one, please. Next one, please. When you look onto the historical development, you see over here on the left-hand side, on top left, 2000, the year when the foundation of the European Geoparks Network happened. Then there was a sudden rise of new members. And then it came that it was more a bit less stable, up to 4 to 6 new members. When you go to the diagram below, you see that 4 territories in Europe started, and that existed in 2004 when the Global Geoparks Network was founded. There were additionally 8 from Asia, from the People's Republic of China, who created the Global Geoparks Network in Beijing on the conference. And in 2015, you see the big green arrow on the right-hand side, all of the existing members, and Nicolas Souros has already indicated that, together became, by the decision of the General Conference of UNESCO, UNESCO Global Geoparks, a big, big step by the activities of the existing geoparks and the regional network existing. And as you see, and I will give more examples from Europe that you can see by sharing this was achieved. The next one, please. And you see again the first activities in 2015, the rules that were decided and accepted by the regional network. And then it was approved by the Global Geoparks Network to become an international association.
And finally, is the UNESCO label. The next one, please. And to get this, we need members. The members need to push. You see, by collaboration. The next one, please. By the regional networks here in Latin America was one after Asia Pacific to follow this example of regional network. The next one, please. Or by the collaboration of direct Geopark partners and for us with Bergstraße Odenwald, Lesbos, with Hong Kong, with Nato Tejo in Portugal and with Egypt, Cairo. Next one, please. Members have project collaborations, but not only from EGN, as you have already heard. And we need this to learn from each other and to be inspired by you and by all from all over the world. Because we are all human beings, Homo sapiens, but let us prove this for a peaceful future. Next one, please. At the Messel Pit, where I'm working, this is indicated by close collaboration to different partners. And we go ahead with some folies now to show you examples where we, together with other European colleagues, collaborate. The next one, please. This is a fossil site, how to collaborate with a fossil site. You'll see a diversity. The next one, please. Big mammals, foundings, bats, birds, whatever you like. The next one, please. Fantastic conservation status. Next one, please. Go ahead, go ahead. Go ahead, please. Go ahead. And you see fantastic conservation status. You see different topics, volcanism, climate. Next one, please. And the aim to get to know each other better, to generate partners, to do activities, to have tools to exchange, and to have new ideas for a better, peaceful together. Next examples are shown. I go through them very fast. You see, this is done by contributing to magazines for the European Geoparks Network, for the Global Geoparks Network. You are invited to contribute too, because we need your support. By educational products in working groups, by economic products, and by, again, PR publications. Next one, please. We share information and experiences across infrastructure. You see some highlighted here. The next one, please. You see examples here. If we see what other colleagues have done, you can develop from your point of view what will fit to your territory, to your people. Next one, please. The same with infrastructures, games and activities. Next one, please. Interior, exchanges of concepts. Why do we what? How do we train our guides? Next one, please. Which type of developments do we have for children? You see some mascots here from different colleagues from the European Geoparks, but also from Canada and from Hong Kong. Next one, please. We develop games and share and do this also on the digital platform, as was this presented on the digital GGN forum. Next one, please. And we share common events with politicians of our territories, with companies of the territories. You see below the cake, the bakery, cooking at the Messel Pit with Nato Tejo, for example. Next one, please. Or we learn from you. These are Geoparkians from Malaysia. We see how we do activities. And the most important is we do activities. Next one, please. In the European Geoparks Week, which is very active and is being shared to show the active working and functioning European Geoparks network. The next one, please.
And we participate in common marketing on big fairs. You see on the International Tourism Bus in Berlin with colleagues from different parts of the world. In Hong Kong, organized by Hong Kong, to have really awareness for not only the regional networks, but also for the global Geoparks network. Next one, please. You see another example with politicians who are highlighted by these activities and understand the importance of these networks. Next one, please. Producing tour books together with partners, common promotion, but we need to know each other to promote another partner. Next one, please. And collaborating by training. Next one, please. And you see there is an overall benefit for each of us by knowing each other much better, to share, to collaborate, to participate. And this leads to respect and understanding, to confidence, and to a peaceful together. It is a win-win situation, but we all need you, we need us, we need our partners, because only with our partners, next one please, we are a strong network, and we need to be a strong network, so we need each of you being active, contributing to the regional networks, and with that to the global Geoparks network. Together we are strong. Thank you very much. Take care and be well. Bye-bye. Thank you so much, Dr. Maria Louise Frey, for your very nice and informative presentation today. From the beginning, we understand the background of the UNESCO, European UNESCO Global Geopark Network, and then we got the examples of many UNESCO Global Geopark in European network. I think, like you said, I love it. Together, we are strong. Like in Thailand, we said that together we can, right? So this is a very, very important message from Dr. Maria Louise Frey. This is very important. And then thank you so much. Then I think we are going because of, we ran out of time. Thank you. And then we hope to see you in Thailand in the end of June to July. And then for the next session, I would like to introduce Professor Dr. Shao Xijin. He is the Asia Pacific Geoparks Network Coordinator. He is the Vice President of the Global Geoparks Network. And then he also a professor at Chinese Academy of Geological Science, People's Republic of China. He is going to share his experience and knowledge on the role of Asia Pacific Geoparks Network to the development of UNESCO Global Geoparks. Professor Shao Xijin, the floor is yours now. Thank you. Thank you very much. Now I'm sharing my screen and hope you to find it soon. Can you all see my slide now? Yes, sir. Yes, Professor. Okay. Oh, good. Thank you very much. Good morning, everybody here at this online meeting. It is my great pleasure to have this chance to speak here on the role of Asia Pacific Geoparks Network in the development of UNESCO Global Geoparks. This title is slightly different from I was asked to speak, but the meaning is more or less the same. When I was invited, so I was very happy to know that the Thai Geoparks Network was formed and planned to do the first symposium of Thailand Geoparks Network. So to that, my sincere congratulations to the opening of this symposium. And also, I'd like to extend my gratitude to the organizers of this event. I do understand how difficult and how hard you have worked
to prepare such a meeting in such a big, difficult environment. So I think you have made very good example for the other members of our APGN. So today's meeting is also a good example of networking. So if we say, talk about the role of APGN in UNESCO Global Geoparks development, I have to say, networking is the soul of global geoparks development. I think most of us have known that the global geoparks started with the formation of global geoparks networks. That means the global geoparks have that duty or have that signature of networking since the beginning or from the beginning. So APGN is also take this in mind. So networking is a very important task also for the APGN. Until last year, APGN has 66 members distributed in a wide region in the Asia Pacific region. I'm sorry to tell you that because pandemic situation in last year in 2021 in this region the evaluation and the revalidation missions could not be undertaken. So I will hope in this year the situation will become better. As far as I know, Thailand, Malaysia, Vietnam, they have opened up. Some countries will follow up. More and more areas will be open. So this will create a better environment for the evaluation and the revalidation missions. And we have shown that Asia Pacific Geoparks Network has 66 members. They distributed in a wide region of this area. And of course, they have very high geodiversity. We have volcanic rocks. Some are characterized by marl lake. Some are characterized by karst and sandstone landforms. Some are characterized by granite landform. Some have their signature of fossil records. Some are famous for mineral deposits. Some are well known for deserts. Some are for glacial tundra, tectonic boundary, etc. So distributed in such a wide region from the tropic, the equator to the high latitude in north hemisphere, and from the Japanese island to Central Asia. So the biodiversity is also a clear characteristic of APGN. In such a big region, we have numerous ethnic groups. We have different nationalities. We speak so many languages. We have very diversified history. We have different traditions. We have a lot of habits, also different mentalities, the way of living, foods, costumes, buildings, etc. So the cultural diversity is very high in Asia Pacific region. So in such an environment with so high geodiversity, biodiversity, and cultural diversity, so the coordinated networking of these global geoparks is the most efficient way for balanced development, for sustainable development. And I think this is the duty of APGN, that is coordinated networking. APGN facilitates and serves the development of global geoparks
in a variety of ways. Here, I just emphasize 7 of them. The first one I'd like to mention, that is connect members to increase the synergies. The APGN have always considered our net as a whole. If there are some missions, if there are some jobs to be done, we will coordinate and connect our members. For example, for the exhibition, the International Tourist Messe in Berlin, that's in 2020, we have asked our members, we coordinate that, to share their videos, their introductions, their brochures, a lot of things. We have collected them as a whole and trying to exhibit it at the Berlin in the ITB 2020. So we have spent a lot of efforts to do that. This is just one example. Unfortunately, in 2020, ITB was not able to take on site, but it was taken online due to the pandemic. Besides that, we also connect our members in many different means. The purpose for that is to increase the synergy of our members here in APGN. The second way or second method for us to serve the development of Geoparks network, that is to initiate events or activities to enhancing Geoparks development. We have initiated many activities. For example, the biggest one, that is the APGN Geopark Week. And this year, we celebrated the 3rd APGN Week. And right now here, this symposium is also a part of the activity of the 3rd APGN Week. From this slide, we show here in the left and bottom, this is the activities of Dak Nong UNESCO Global Geopark in Vietnam. They have organized several activities. And here in the middle, that is the activities happened 2 days ago, 3 days ago on the 22nd, that on the World Earth Day. More than 20 UNESCO Global Geoparks here in China. They have made a mutual exhibition and virtual tourism online. So that I also attended that. This is also a big event, a part of the 3rd APGN Week. Also at the same time, also today, there is another activity organized by Langkawi UNESCO Global Geopark, in collaboration with Hong Kong, with Thailand, with other places. There is another here, almost the same time, parallel to this symposium. They are doing another workshop. The third way of APGN to facilitate development of global geoparks, that is to support our members to arrange promoting and technical events. APGN are always ready to support our members. The left picture here shows what happened last year in Lombok Global Geoparks. They organized a hybrid event of a geotourism festival and an international conference of 2021. And that event lasted 3 days. And APGN is a strong supporter for this event. Also another example, last year, also in 2021, we supported the virtual tourism festival organized by Santon UNESCO Global Geopark. Also the president one, the first Thailand's Global Geoparks
Network Symposium also gained strong support of APGN. The fourth way, or the fourth method for us is to provide platforms for communication and sharing good practices. APGN has several social medias which provide a very good platforms for our members to communicate and to sharing their good practices. The APGN Twitter here on the left is very active. Also, the program of today's meeting have already been posted there for some days. The APGN Instagram, you see several posted here, is also very active. Besides that, the APGN has a website that was mainly organized by our colleagues in Malaysia. The APGN has also a APGN news briefing. This is a series letters to briefing news and connecting our members together. The fifth way, we do that to coordinate consultancies to improve Geoparks development. APGN frequently organized consultancies to especially aspiring Geoparks. When we were asked, all the aspiring global Geoparks, they have difficulties, they have some questions, will turn us. We'll try to consult to help them to gain a better knowledge of the philosophy of UNESCO Global Geoparks. We also do that in the framework of GGN. So left side is our member of Ibrahim Como have joined the GGN team to Morocco to have the first Africa Geoparks Network meeting. Also, our members also doing some capacity building work in different circumstances. The sixth way for us to serving the development of geoparks, that is to co-organize capacity building activities. GGN, APGN are always ready to be partners or to be supporters of capacity building activities here in Asia Pacific region. We strongly support the Beijing International Training courses. This course has been continuously carried out for 6 sessions. This picture shows what happened in 2019. This is the 5th one. This course has normally have lectures, but also a field trip where most of the trainees or the attendants can gain directly their experiences, how UNESCO Global Geoparks is managed. We also support the long COVID course. This is more or less original courses with active participants from Southeast Asian regions, but also from other areas. This is also a course with a long history. So start every year for it. So usually in the summer times, and the Beijing course usually in the winter times. We also organize capacity building in different ways. Also, our members of APGN, they also form their own collaborating events. These pictures show a Japan Thailand workshop started in 2019. But constantly, there are a lot of collaborations
between several UNESCO Global Geoparks that took place very often. So we also support such and capacity building activities. On the 7th, we organized the APG Symposium and other meetings. The APG Symposium took place every 2 years. This is the largest meeting of APG. A lot of activities will take place during this symposium. The left picture shows the main venue of the 6th APG Symposium. So the next one will take place this year in September in Center UNESCO Global Geopark. And I do hope most of us can go personally to that area. But we all still keep a close look at the situation of the pandemic. In the foregoing, I've mentioned the mainly seven ways how APG have served the development of UNESCO Global Geoparks. We should remember that APG do serve. APG serves. For all this, thank you very much for your attention. I'm very happy to answer any question from you. Okay, I think we have some time for the question. Anybody would like to have a question for Professor Soros or Professor Dr. Marie-Louise and Professor Jin Xiaoxi for 3 topics right now? I may give you one question. Anybody have the questions? Because I mean, now thank you for Professor Xiaoxi Jin for your for information and very important message that UNESCO Asia Pacific UNESCO Global Geopark support our network by variety of ways, including connecting a member, include synergies, initiative events, activities, enhancing geopark development, support member to arrange promoting and technical events, provide platform for communication and sharing good practice, coordinating consultancy to improve geoparks development, co-organize capacity building activities, and organize APG Symposium and other meetings. I think this is a very important message that I mean, Thailand, if we would like to develop Thailand Geopark network and Thailand Geoparks in Thailand, I think we can get very good support from Asia Pacific Geoparks network. I think this is very important key message. I think have anyone have the does anyone have has the question? Okay. Okay. For right now, I think your presentation, I think if someone has the questions, please leave it in the chat box. And then, okay, we are going to the 4th keynote speaker. She is our friend for many years, and then she is the one of friends of Thailand who support the geopark development since the beginning. She is the representative from Japanese Geopark Network. Today she will share us with the roles and importance of global geopark, Japanese Geopark Network in Japan. She is Ms. Kana Furusawa. She is a Secretary General of Japanese Geopark Network. And then she is a member of Global Geoparks Network Executive Board. Please, Ms. Kana Furusawa, the floor is yours now. Thank you. Microphone. Good morning, everyone. I'm Kana Furusawa. Can I share my screen first? Yes, you can. Okay.
Oh, I'm trying to start my presentations mode. Yeah. Let me see. In the bottom. On the bottom. The bottom, yes, but in my screen I cannot find it. Sorry, I'm trying now. Okay, I found it. Yes. Okay. Can you see now? Yes, all right. Yes. Thank you very much. Thank you for waiting. Oh, sorry. Okay, so okay, I should greet you in Thai. สวัสดีค่ะดิฉันดีใจมากที่มีโอกาสได้พบกับทุกท่านวันนี้นะคะ I am now working for Japanese Geoparks Network, but when I was a student, I had many field visits in Thailand, and I really appreciate all the kindness and hospitality I had in Thailand. So I'm very happy to work with you. Okay, so now today you gave me the topic to share our practices and roles of networks of the Japanese Geoparks Network. So I will try to share our experiences. Okay, this is the distribution of Japanese Geoparks network members now. The red circle are UNESCO Global Geoparks. We have 9 UNESCO Global Geoparks, and we had 3 new national geoparks last year. So totally we have 37 national geoparks, and also the green ones are aspiring regions. And these red ones and the blue ones are the regular members of Japanese Geoparks Network, and the green ones, 9 of them, they are associated member of JGN. And we have one national geopark here, Hakusan Tedorigawa Geopark is applying for UNESCO Global Geoparks. They applied in 2020, same timing as Kolat Geopark. And we've been waiting for evaluators since then. But I don't know, maybe we can have evaluators this year. Okay. These are 9 UNESCO Global Geoparks in Japan. So we don't have to have national geoparks, or we don't have to have national geoparks network. It's not compulsory, but in the case of Japan, in our case, it is functioning very well. So I share our experience, and before that, I share the history of the geoparks in Japan. In 2007, Japanese Geoparks Liaison Council was established with 13 regions. Some mayors and staffs of municipalities, cities or towns or villages, and some geologists gathered in Tokyo and officially started geopark activity in Japan. And in 2008, May,
JGC, the Japan Geopark Committee, was established. This JGC designate national geoparks in Japan and also decide the candidate for UNESCO Global Geoparks. In December 2008, 7 national geoparks were newly designated by the JGC. And in 2009, the Japan Geopark Liaison Council was, they finished their mission and it became Japanese Geoparks Network, and Japanese Geoparks Network was established. In 2009, 3 geoparks were newly designated as members of the GGN Global Geoparks Network. In the next year, 2010, we had the first JGN National Conference. It was held in Itoigawa. And since then, we have the JGN National Conference every year, except for 2000. We couldn't have national conference because of the pandemic. But last year, we had a conference online. And this year also, we are going to have our national conference in Hakusan Tedorigawa, aspiring UNESCO Global Geopark. And and we have JGC as Japanese formal National Geopark Committee recognized by Japanese National Commission for UNESCO in 2016. So the Japanese Geoparks Network is a non-profit organization, and the president of the JGN is Mr. Toru Yoneda. He is Mr. Yoneda. He is the president of the Itoigawa UNESCO Global Geopark and also the mayor of Itoigawa City. He has been our president since the beginning of the JGN. But we have election in every 2 years, and also executive board members 2 years term, and now we have 12 members from all over Japan. This is Secretariat office, and Secretary General is Mr. Seiichi Saito. He has been dispatched from Itoigawa City for more than 10 years. And we have 5 other staffs, including me, and also 1 person dispatched from Shimabara City, where Unzen Volcanic Area UNESCO Global Geoparks is. And we have the office in Tokyo, and we have annual fee from our regular member. It's about 400,000 yen, and it's roughly equal to $4,000, but the rate is now changing, so maybe it's a little different now, but roughly it's about this amount. And we also have annual fee from associated members, the aspiring national geoparks. It's half of the regular members' annual fee, so 200,000 yen per year. And we have working groups and operational meetings of the National Geoparks Network. So, why did we need the National Geoparks Network? Firstly, we had
no direct national government support at the beginning. Now we have some support, but at the beginning we didn't have direct support. So it's different situation from Thailand, I think. And local government, mainly city or town or village, became interested in Geopark. They supported each other, and we had limited resources, limited budget, limited human resources, but we thought together maybe we can do something, as many speakers already said. So we definitely needed the National Geoparks Network from the beginning. And at the beginning, almost no one knew about Geoparks in Japan. So we had to have promotion activities, including creating new websites, leaflets, and other informations. And we didn't have not many aspiring geoparks had a direct connection with scientists, especially earth scientists. So through the network, we could introduce to each other. And we had to collect many informations because the Geopark program started in Europe and also already started as GGN when Japan started the activity. We already had GGN in the world, so we needed many informations collected from abroad and translate them into Japanese and share it in Japanese language, because not many people can speak English, especially in small towns or villages in Japan. So we have a national conference every year, and this is one of maybe the biggest event we have annually. About 800 to 1,000 people gather in one geopark. Okay. So we have new geoparks ceremony. They receive certifications, and we have mayors panels because most of the Japanese geoparks representative are mayors or the head of the community. So we have mayors panels on the stage sometimes, and sometimes in the closed room. And we have local products fair, and we focus on student sessions very much in Japan, and many high school students or junior high school students come to one geopark, and they have poster session and communicate each other. And sometimes we invite speakers for keynotes speeches in our conferences. This is back in 2018 in Mount Apo UNESCO Global Geopark. Professor Nicholas Doros gave us very precious speech at that time, like you are doing today. And this is back in 2019, we invited Dr. Ka Min-yeon from Hong Kong UNESCO Global Geopark. This is also from the
Mount Apoi UNESCO Global Geoparks conference in 2018, we had opening ceremony with indigenous Ainu dancing and songs. We have also invited some participants from abroad to our national conferences before, especially from the countries where they have no geoparks yet or only one or two. So we have invited some participants before from Thailand as well. But now you are very active now and you have many geoparks already. So maybe you can start having this kind of workshops in Thailand. So we have many more activities as a national network, information sharing, and also experience sharing. And as I already said, collecting and distributing information with translation, sometimes if it's in English. And we coordinate many conferences and training courses and events. And we also conduct a survey on geoparks. And we operate websites and the SNS, and we also have publications. I'll show you some examples here. So this is our official website. We have more and more information in Japanese. The English page is very simple, but we have many pages in Japanese. And this is one example from last year. We were introduced from UNESCO or by GGN that there are video titled, "What is Geopark?" And it was produced by UNESCO. And some of our colleagues in JGN, they wanted to have translation from English to Japanese, and we worked together in a very short time, and we made Japanese translation. And I contacted UNESCO Secretariat, and they provided me the contact address of the creator, the artist of the original version. And the artist asked me if we can have the title, "What is the Geopark?" in Japanese calligraphy. And we have a calligraphy artist within our network. So I contacted her, and she made this title in Japanese calligraphy in a very short time. And we sent this image and also our Japanese translation to the artist of the original version, and they converted the document, the image, and also the text in Japanese. So now you can find it in the YouTube in the Japanese version also. And the other example is we were introduced also the movie created for African and Arab initiative to this is a basic introduction of UNESCO Global Geopark, and it was very comprehensive. So this time also we decided to have a Japanese version, Japanese translation, and we worked together to have this before our national conference so that we can have better discussion, having more understanding of basics of UNESCO Global Geoparks. So I contacted Guy Martini, and he
welcomed us to have Japanese version. So we did create, and I think the more people watched this in Japanese version than the original version now. Of course, other than that, we have translated the basic important materials, including the operational guideline of UNESCO Global Geoparks, and we share all these documents among our colleagues in JGN. And we have published Geopark magazine every year, only once a year, but we use this as a promotional tool for all over Japan, because it's only mainly written in Japanese. And from last year, we started selling it online. So, but sorry, only in Japan. So we haven't sent it out to abroad, but if, in this way, just the ordinary people who find Geopark interested in can buy it and have more understanding on Geopark. And sometimes maybe they can visit Geopark in the future. And we started, we had JGN awards before, but we started to have to award the good practices of Geoparks from last year. On the left, it's a guidebook from one of our national Geopark. This guidebook was very well done, but and we thought we took this as a good practice because the process of creating this book was also very interesting, and they had many difficulties, but they shared all the process with our colleagues in the network. And also the right-hand side. This one is how to have branding of Geopark related products, local products, in a very small island Geopark, because in the island they cannot create products with all the materials only from that island, because it's very small island. But they found some good way to produce this their products with their stories. They had many hearings from local people, and they edited stories, and they started having these stories stick to the products. So these two had the JGN award last year. And we have many surveys on Geoparks, and this is very simple one, but we ask about 10,000 people online if they already know Geopark or not. The question is, do you know Geopark? And in 2015, their answer, they know Geopark was 52.5%. And last year, the people who knew Geopark was 56.9%. So we continue doing this and see the changes and make more promotions. And we also have national training course every year in different topics. This was back in 2015, and I think it was the topic was conservation. And sometimes we do it on education and
sometimes we focus on explanation panels, and we have JGN booth stand in international conferences, and this is at the APGen Symposium. And we also organized international training course focusing on staffs of national commissions for UNESCO in Asia and Pacific, before in Oki Islands, UNESCO Global Geoparks. And we had a communication and exchange program with CGN, Chinese Geoparks Network, and we couldn't have such meeting for the last few years, so I hope we can have this again. And we had another JGN activities, as many of you already know. We invited many participants from Thailand, Malaysia, and this time from Vietnam. We started capacity development project in 2016, and we have been doing it. And from 2017 to 2019, we had joint workshop in Thailand with colleagues in Thailand, and we had many sessions. And last year was the year for, we decided to have a kickoff event for the United Nations Decade of Ocean Science for Sustainable Development, because it started last year. So, and we had declaration of JGN initiative for this decade. So we hope we can work together on this with other colleagues from other countries also. Okay, thank you for your attention. I finished my presentation here. Thank you. Thank you very much, Ms. Kana Fulosawa, for your very, very nice presentation. You have done a lot of activities with your geopark, and you also have many UNESCO Global Geoparks and have a geoparks in Japan. I think this is a very good practice for everyone, and then I think many of us are looking forward to visit your geoparks, I think, because maybe it's very good to have a activity together because we are very close. And then I think this is very good practice. I think maybe in the future we can have the activity together again after the COVID pandemic. I think I have got one question from chat box from Miss Shayani. She would like you to share about which is the best practice between collaboration and workshop. I mean, in the geopark, which is the best way or the best practice, in your opinion? Thank you. Oh, sorry, the question is for me or for all the... For you, for Japan, in the case of Japanese. Can you repeat again? Which is the best? The best, I mean, in your from your experience, which is the best practice between having the collaboration, like a knowledge sharing, or maybe working together, and workshop? Have the workshop together, which is the best way? Oh, it's very difficult to choose one, because I think all of them are very important. That's why we have been doing all of them. And it has many different dimensions or roles, because when we have a national conference, we gather together. So
we get to know each other very well, and also students can join, and also ordinary people. We invite many people there. So it's also for promotion. But for the training course or workshops, we do it mainly for the members of Geoparks. So it has different roles. So it's difficult for me to answer which one is the best. All of them are best. Thank you. Right. Okay. It's been like we have to do both in a different times. Yes, I think so. Yeah, okay. I think we have about 15 minutes before we are going to have lunch. And then I think we would like to invite, all of the speakers, please stay with us until the end because we have another speakers. And one more speaker from Thailand. I think we do apologize if she will present in Thai without translation. After her presentation, we will have a group photo of the speaker, keynote speaker. Could you please stay with us until the end of the session? Okay. I would like to, for now, I would like to invite Dr. Apson Saasut. She is a secretary of Thailand Geoparks Network, and she is the director of Geological Survey to deliver the session, the session on the roles and importance of the Global Geopark Network and Regional Network, and the mechanism to drive the Thailand Geoparks Network. Please, Dr. Apson Saasut, the floor is yours. Yes. Good morning, Professor Soros, Professor Frey, Professor Jin, and Konnichiwa, Kanas Furukawa-san. I'm so sorry. My presentation is the conclusion and overview about the Geoparks in each levels. So I would like to also to comment to connect to the Thai Geopark networks people. So may I speak in Thai? ค่ะเรียนท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีผู้อำนวยการอุทยานธรณีแล้วก็เครือข่ายอุทยานธรณีทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะได้มาคุยกันเกี่ยวกับบทบาทและความสำคัญของเครือข่ายอุทยานธรณีโลกและเครือข่ายภูมิภาคต่างๆรวมทั้งกลไกของอุทยานธรณีประเทศไทยของเรานะคะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับทุกๆท่านค่ะทราบว่าวันนี้มีหลายๆท่านนะคะที่มาจากอุทยานธรณีทั้งที่เป็นระดับประเทศแล้วก็กำลังจะเป็นแล้วก็ระดับท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่เราจะคุยกันดิฉันขอปูพื้นฐานคร่าวๆเกี่ยวกับสิ่งสำคัญของอุทยานธรณีโลก4ประการนะคะที่จำเป็นต้องมีและเป็นหลักการใหญ่ของUNESCO Global Geopark นะคะอันดับแรกเลยค่ะเป็นอุทยานธรณีก็ต้องมีธรณีวิทยานะคะก็จะต้องมีความสำคัญแล้วก็โดดเด่นนะคะมีคุณค่าของธรณีวิทยาระดับนานาชาตินะคะหรือที่เรียกว่า Geological Heritage of International Value นะคะก็คือและการเป็นระดับนานาชาตินะคะเขาเป็นกันยังไงคะบางท่านอาจจะสงสัยว่ายังไงเรียกว่านานาชาติหรือยังไงไม่เรียกว่านานาชาติเขาดูกันที่ไหนคะเขาดูกันที่ผลงานวิจัยค่ะถ้าผลงานวิจัยเนี่ยเป็นระดับนานาชาติ publish ไปตีพิมพ์ในวารสารวิชาการเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนได้ก็จะถือว่าเป็นผลงานวิจัยมีระดับนานาชาติแต่แค่นั้นไม่พอนะคะแค่เป็นนานาชาติอย่างเดียวมันจะต้องมีความโดดเด่นนะคะต้องมีความโดดเด่นทางธรณีที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้หรือในใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะอันนี้เป็นข้อแรกที่ต้องมีสำหรับอุทยานธรณีโลกอันดับที่2ค่ะคือการบริหารจัดการหรือ management นะคะการบริหารจัดการในที่นี้หมายถึงต้องมีโครงสร้างมีผู้อำนวยการอุทยานธรณีมีการดำเนินงานมีงบประมาณมีอะไรที่พร้อมพรั่งที่จะต้องดำเนินการที่จะทำให้อุทยานธรณีต่อไปได้และที่สำคัญที่เน้นนะคะในเมื่อคุณเป็นอุทยานธรณีคุณก็ต้องมีนักธรณีประจำอุทยานธรณีอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะซึ่งยูเนสโกสามารถดูแล้วอาจจะมาเช็คและปรับตกได้ง่ายๆนะคะแล้วยิ่งสมัยนี้นะคะนอกจากเป็นนักธรณีมีนักธรณีแล้วยังเน้นการมีส่วนร่วมของสตรีนะของผู้หญิงนะคะที่จะต้องมีอยู่ในโครงสร้างนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการนะคะซึ่งมีความจำเป็นและเมื่อมีการบริหารจัดการแล้วอย่างวันนี้ที่ Professor Soros หรือหลายๆท่านได้พูดถึงนะคะก็เรื่องเครือข่ายหรือ Network เนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายในคร่าวๆว่าเรามีเครือข่ายอะไรสำคัญบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นอุทยานธรณีโลกอยู่คนเดียวไม่ได้ connect เครือข่ายไม่ได้ทำอะไรกับใครเลย
การท่องเที่ยวหรืออะไรก็จะไม่เกิดและสุดท้ายค่ะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือการรับรู้ของประชาชนนะคะคือ visibility เนี่ยนะคะก็คือถ้าเราเป็นอุทยานธรณีเรามีเครือข่ายแล้วแต่ประชาชนในพื้นที่เราไปถามว่าขอโทษคุณเป็นอุทยานธรณีคุณมีอะไรสำคัญแล้วยังไม่ทราบอะไรคนในพื้นที่เนี่ยนะคะมันก็จะขาดการรับรู้ความยั่งยืนการปลุกกระแสการอนุรักษ์ในสิ่งที่อยู่เนี่ยก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นการรับรู้ของประชาชนนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้น4อย่างเนี่ยค่ะเป็นแกนหลักสำคัญของการเป็นอุทยานธรณีนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วยูเนสโกเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะคะแต่เดิมทีค่ะยูเนสโกเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วนะคะก็จะมีโครงการอย่างเดียวนะคะก็คือโครงการที่เรียกว่า IGCP นะคะหรือโครงการด้านธรณีศาสตร์เรียกว่า International Geological Correlation Program อันนี้เขาก็จะให้เงินนักวิจัยไปวิจัยทางด้านธรณีวิทยาแบบเป็นวิชาการอย่างเดียวเลยนะคะแต่เมื่อระยะ10 ปีที่ผ่านมานี่ค่ะเขาเริ่มมีอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกขึ้นก็คือ UNESCO Global Geopark นี่ขึ้นมานะคะก็ทำให้กลายเป็น2 เสาหลักและการที่เขาเปลี่ยนชื่อโปรแกรม IGCP อย่างเดียวก็กลายเป็นเปลี่ยนชื่อไปเป็น International Geoscience and Geoparks Program หรือ IGGP ขึ้นมานะคะซึ่งก็จะทำงาน2 สาขานะคะแล้วตอนนี้ค่ะหลักการของ IGCP UNESCO Global Geopark เนี่ยนะคะเน้นความสำคัญของอนุรักษ์ธรณีวิทยาพัฒนาที่ยั่งยืน sustainability นะคะและความเชื่อมโยงเน็ตเวิร์กและก็สังคมในชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเครือข่ายของอุทยานธรณีโลกขออนุญาตดูนะคะสัญลักษณ์ทางฝั่งซ้ายมือที่เขียนว่า UNESCO Global Geopark นะคะเป็นสัญลักษณ์ใหม่นะคะที่เกิดขึ้นใหม่ส่วนสัญลักษณ์ทางขวามือนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Global Geopark Network นะคะซึ่งเป็นที่ใช้งานและทุกคนนะคะต้องเป็นสมาชิกของเครือข่ายอุทยานธรณีเมื่อเป็นสมาชิกของอุทยานธรณีโลกแล้วทุกคนจะต้องเข้าไปเป็นธรณีวิทยาอุทยานธรณีระดับภูมิภาคโดยอัตโนมัติอันนี้ดิฉันขออธิบายผังเชื่อมโยงเพื่อความเข้าใจง่ายๆอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะจากสหประชาชาติมียูเนสโกมี IGGP ที่เมื่อกี้ที่พูดนะคะแบ่งเป็น2 ขาสีม่วงก็คือ IGCP ก็คือดูเรื่องวิชาการอย่างเดียวแล้วก็มี UGGP ก็คือ UNESCO Global Geopark และใน UNESCO Global Geopark ก็จะมี Geopark Global Geopark Network ที่เห็นเป็นสตาร์นั่นนะคะอันนี้เราถือว่าเป็นระดับโลกส่วนระดับภูมิภาคหรือ regional เนี่ยนะคะก็จะมาอีกเป็นสีส้มที่ตามมานะคะที่มี EGN ซึ่งดร. เฟรย์ท่านมาจาก EGN เนี่ยนะคะหรือ AGN L อะไร NN ทั้งหลายนะคะแต่ตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ใน Asia Pacific Geopark Network คือ APGN นะคะนี่ระดับ regional คือระดับภูมิภาคและต่อไปก็เป็นระดับประเทศนะคะประเทศก็จะมี JGNประเทศจีนโคเรียและก็ไทยก็ TGN ซึ่งเราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าความสำคัญของภูมิภาคนี่มันคืออะไรนะคะก็ยูเนสโกนี่ก็แบ่งออกเป็นที่เยอะที่สุดตอนนี้ก็คือ EGN ค่ะ EGN ก็คือเป็น European Geoparks Network ซึ่งเมื่อกี้ Professor Dr. เฟรย์ท่านได้อธิบายในรายละเอียดแล้วนะคะว่าท่านก็มีโครงการอะไรยังไงเกิดมายังไงนะคะก็มี94Geopark นะคะใน28 ประเทศเป็นอันดับ1เลยนะคะของโลกเกี่ยวกับ Geopark อันดับ2ค่ะอันดับ2ก็คือ APGN ของเรานี่นะคะก็ใหญ่มากพอสมควรนะคะเราเรียกว่า Asia Pacific Geoparks Network นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นระดับนั้นแล้วก็ถัดไปค่ะก็จะเป็นลาตินอเมริกันนะคะที่น้อยลงมาหน่อยแล้วก็มี African Geoparks Network คือ AGN แล้วก็มี Geopark ของ North America อันนึงนะคะซึ่งปีนี้นะคะยูเนสโกได้ประกาศนะคะอุทยานธรณีแห่งใหม่นะคะแค่8 แห่งเองนะคะรู้สึกว่าจะเป็น10 กว่าแห่งนะคะที่เสนอไปนะคะก็ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด177 Geoparks นะคะแล้วก็มี46 ประเทศนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะและนี้ระดับโลก global เลยนะคะก็คือเครือข่ายอุทยานธรณีระดับโลกของGlobal Geopark Network นะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2004 แล้วนะคะแล้วก็มีสมาชิกทั้งหมด177 แห่งใน46 ประเทศตอนนี้ก็วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก President ของGlobal Geopark Network นะคะคือ Professor Soros Nicholas นะคะจากประเทศกรีกนี่มาให้ความรู้กับเรานะคะดิฉันขอสรุปคร่าวๆที่เมื่อเช้านี้ท่าน Professor Soros ได้กล่าวถึงนะคะท่านเน้นว่ามันจะต้องมีการ bottom up นะคะก็คือต้องมีประชาชนเนี่ยค่ะจากชุมชนข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะไม่ใช่จะ top down ลงมาอย่างเดียวนะคะและที่สำคัญก็คือท่านเน้นว่าการมีนักธรณีเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะและการมีผู้หญิงในเครือข่ายนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือจุดประสงค์ของอุทยานธรณีโลกก็คือเพื่อเพิ่มนักท่องเที่ยวเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงแล้วก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนนะคะแล้วก็ที่สำคัญให้คนรุ่นใหม่นะคะทำงานอยู่ที่บ้าน
มีงานให้เขาทำไม่ต้องเข้าไปอยู่ในเมืองนะคะอันนี้ก็คือสื่อพื้นฐานของการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาที่ยั่งยืนที่เป็น sustainable นะคะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะคะถัดไปค่ะอันนี้ระดับโลกไปแล้วทีนี้เรามาดูระดับเอเชียแปซิฟิกนะคะก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อปีตั้งแต่พศ 2550 นะคะที่อุทยานธรณีโลกลังกาวีนะคะและหลังจากนั้นก็มีการรับรองจนเป็นระดับภูมิภาคในปี 2500เท่าไหร่นะคะ2013 เนี่ยนะคะแล้วก็มีสมาชิกทั้งหมด 66 แห่งใน 8 ประเทศนะคะมีที่ไหนกันบ้างคะมากที่สุดเลยค่ะประเทศจีนนะคะที่ professor จินนะคะท่านมาจากประเทศจีนนะคะท่านก็เป็น coordinator ของAPGN เนี่ยนะคะเพราะท่านมีเยอะมากนะคะมี 66 แห่งนะคะมี 41 แห่งนะคะในประเทศจีนญี่ปุ่น 9 แห่งนะคะเกาหลี 4 แห่งนะคะเวียดนาม 3 แห่งค่ะอินโดนีเซีย 6 แห่งนะคะมาเลเซีย 1 แห่งอิหร่านก็ถือว่าอยู่ในเอเชียแปซิฟิกของเราด้วยนะคะอีก 1 แห่งและประเทศไทยของเราก็มีสตูลนะคะอีก 1 แห่งซึ่งปีถัดไปล่ะจะเพิ่มจำนวนของประเทศไทยแล้วนะคะทีนี้บทบาทของสำคัญของเครือข่ายวิทยาธรณีโลกในเอเชียแปซิฟิกนะคะก็คล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามีท่าน coordinator ก็คือ professor จินเนี่ยนะคะเป็นผู้ดูแลในเอเชียแปซิฟิกของเราอะนะคะก็งานส่วนใหญ่ก็หน้าที่คือประสานงาน Regional Geopark จะสังเกตว่าในงานมหกรรมเปิดโลกสตูลหรือแม้กระทั่งปีนี้เองนะคะท่านก็มาร่วมกับเราทุกครั้งนะคะเพราะเป็นหน้าที่หลักของอุทยานธรณีนะคะทุกแห่งที่ต้องมีเครือข่ายมีความสัมพันธ์ไปมาระหว่างเครือข่ายในทั้งในระดับ Regional ระดับประเทศระดับคู่ขนานประเทศก็อย่างที่ท่านคณะสุริรุขสวะนะคะท่านก็มาจากประเทศญี่ปุ่นท่านก็มาช่วยเราอันนั้นก็เป็นเรียกว่าทวิภาคีนะคะร่วมกันอันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่กิจกรรมที่เราต้องทำนะคะในการสนับสนุนการสัมมนาการเผยแพร่นะคะและกระตุ้นให้มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะตอนนี้มาระดับประเทศเลยนะคะประเทศไทยเราเนี่ยดำเนินการด้วยคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณีนะคะเราแบ่งเป็น2 ฝากนะคะฝากที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการนะคะจะเห็นว่ามีคณะอนุกรรมการส่งเสริมอนุรักษ์หลากหลายและที่สำคัญที่เราอยู่ในนี้ก็คืออนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีอันที่3จากข้างบนลงมานะคะเป็นคณะอนุกรรมการที่ดูแลเรื่องThailand Geoparks Network นะคะแล้วก็ในขณะที่ด้านขวาก็เป็นอนุกรรมการเชิงพื้นที่คืออุทยานธรณีทุกแห่งเนี่ยค่ะจะได้มาแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการนะคะถ้ามีเพิ่มขึ้นคณะนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะค่ะถัดไปค่ะมาดูได้ว่าแล้วของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะที่ปรึกษานะคะนี่คือคณะอนุกรรมการเครือข่ายอุทยานธรณีแห่งประเทศไทยหรือที่เรียกว่า Thailand Geoparks Network นะคะ TGN เนี่ยนะคะมีท่านที่ปรึกษาเป็นดร.ทศพร นุนงค์นะคะประธานอนุกรรมการก็คือท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีท่านพงศ์กรทองนะคะท่านรองประธานอนุกรรมการค่ะท่านสิทธิชัยเสรีส่งแสงอธิบดีนะคะและอนุกรรมการก็มาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอุทยานธรณีทุกท่านนะคะท่านได้เป็นสมาชิกผู้แทนจาก NETCOM และอนุกรรมการและเลขานุการก็เป็นดิฉันนะคะในตำแหน่งในฐานะผู้อำนวยการกองธรณีวิทยาแล้วก็ยังเห็นว่าเราจะเป็นในภาครัฐบาลอยู่เยอะนะคะแต่ต่อไปเราก็กำลังจะมีการพัฒนานะคะแล้วก็ตอนนี้คณะเนี้ยมีอำนาจในการวางจัดแนวทางหลักเกณฑ์ซึ่งการประชุมวันนี้ค่ะแนวข้อคิดของผู้อำนวยการวิทยาธรณีและทุกท่านค่ะจะเป็นประโยชน์กับเรามากในการที่เราจะเอาไปวางหลักเกณฑ์นะคะที่จะทำให้เครือข่ายวิทยาธรณีของเรานี่มีความมั่นคงมั่นคั่งแล้วก็มั่นคงแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะจะได้มีกิจกรรมและมีกิจกรรมประจำปีอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลนะคะเช่นคณะกิจกรรมในการเครือข่ายวิทยาธรณีจากต่างประเทศนี่เป็นตัวอย่างนะคะสิ่งกิจกรรมที่เราทำนะคะหรือ Thai Geoparks Network นะคะเราก็อย่างตัวอย่างเหมือนกับที่ Regional อื่นๆได้ทำนะคะก็มึงจากกับประเทศญี่ปุ่นบ้างเรามีการประชุมเครือข่ายวิทยาธรณีกับ CLM TV ซึ่งวันนี้ที่ท่านดร. Professor Soros ก็พูดถึงการด้านธรณีพิบัติภัยหรืออะไรอย่างนี้นะคะอาจจะเป็น3ขาซึ่งตอนนี้ทางประเทศไทยเราก็กำลังจะทำกับมาเลเซียไทยแลนด์แล้วก็อินโดนีเซียและที่สำคัญค่ะเราก็ได้สนับสนุนการจัดประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีหรือเรียกว่า APGN ครั้งที่7นะคะนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ2 ปีจัดครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อครั้งที่แล้วที่ประเทศอินโดนีเซียก็ได้รับเลือกให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะเป็นเจ้าภาพซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกันยายน 2565 นี้นะคะซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็
ขอเชิญเครือข่ายของเราทุกท่านนะคะเข้าร่วมนะคะนอกจากนั้นเราก็อย่างว่ามีทวิภาคีนะคะกับประเทศญี่ปุ่นนะคะและที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่กรมทรัพยากรและคณะอนุกรรมการดำเนินการก็คือให้มีการจัดเก็บข้อมูลทางสถิติเพื่อพัฒนาอย่างยิ่งของแหล่งธรณีวิทยานะคะจุดประสงค์ก็คือเราอยากจะรู้ว่าทุกอุทยานธรณีที่มีเกิดขึ้นทำให้ประเทศชาติมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนหรืออย่างจริงหรือเปล่าเพื่อจะเป็นข้อมูลทางสถิติที่เก็บไว้นะคะก็จะมีไปกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จะเป็นนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะซึ่งจะผลของมันเนี่ยเราจะเอามาเป็นแนวทางในการพัฒนานะคะเพราะตอนนี้เราก็เก็บตัวอย่างจากที่กิจกรรมของกรมทรัพยากรที่มีอยู่นะคะแล้วก็จะมาดูว่าผลกระทบเศรษฐกิจสังคมเป็นยังไงดีบ้างไหมอันนี้ยกตัวอย่างอย่างถ้ำเลสเตโกดอนนะคะก็เห็นนะคะว่ามีความมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะถึงแม้ปี63มันจะลดลงเนื่องจากโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งสถิติรายได้ของ Geopark ที่เหล่าไซงามเฉลิมพระเกียรติในโคราช Geopark นะคะที่แม้กระทั่งปี2564วิสิเตอร์จะลดลงแต่ว่าอินคัมกับสูงขึ้นปรี๊ดเลยอะไรเงี้ยก็ถือแสดงว่าท่านสามารถดำเนินการได้โดยใช้อินเทอร์เน็ตหรือระบบขายออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้จะได้มาเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะเราอยากให้อุทยานธรณีทุกแห่งเนี่ยค่ะเกิดการเรียนรู้ที่เรามีวันนี้ TGN ครั้งที่1ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อให้เราทุกท่านเนี่ยเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะได้มาพูดคุยกันวิสาหกิจชุมชนผลผลิตทั้งหลายเนี่ยค่ะมาคุยกันเปิดเป็นเวทีอันนี้ถือเป็นครั้งที่1นะคะถ้ามีอะไรขลุกขลักหรือว่ายังไม่ประสบความมีข้อขัดข้องใจอะไรนะคะก็ทางผู้จัดเองโดยฉันก็ยินดีรับข้อเสนอของทุกท่านนะคะและคิดว่าในเมื่อเป็นก้าวแรกของเราก็ถือว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเป็น first step นะคะของ Thailand Geopark Network แล้วก็คิดว่า first step เนี้ยจะทำให้เราเกิดความยั่งยืนนะคะและสร้างความเข้าใจร่วมกันเกิดความรักสมานฉันท์ในอุทยานธรณีต่างๆแล้วก็เกิดความเข้าใจร่วมกันนะคะและก็จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี้ยค่ะเป็นมั่งคั่งยั่งยืนอย่างแท้จริงขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณท่านผอ.อับสร สะอาดสุดนะคะท่านเร็วมากนะคะแบบว่าเร่งสปีดให้เต็มที่ภายใน15 นาทีนะคะพักก็เป็นห่วงสุขภาพท่านจังเลยนะคะแบบว่าได้สาระสำคัญครบถ้วนในเวลาจำกัดนะคะต้องขอบคุณนะ thank you very much Dr. อับสร สะอาดสุดนะคะ she tried to speak Thai so sorry everyone that she tried to speak Thai because she tried to wrap up everything from Professor Nicholas Ross, from Dr. Maria Louise Frey, from Professor Chao Shujin, and Ms. Kana Furusawa. Everything she mix up and make the combination or to conclude everything that you already deliver to us. And then I think this is a very, very important message that we would like to send to our friends in Thailand. And then I think we come to the end of the session. I think from 10 o'clock until now, we have got the overview of Global Geopark Network. We have the message and important point, and then how hard the European Global Geopark Network have been done and starting for the network in the world. And then we have we understand the roles of Asia Pacific Geoparks Network. I think we got the whole support from the big picture, and we got the practice and the best practice from Japanese Geopark Network that we can work together or adapt some practice to do in Thailand or to apply with our network. I think this is the things, and then Dr. Apson Saasut said that all the things that we get today, we can conclude it and send to the policy maker to support and then to make it happen in the future for strengthening our network stronger and stronger in Thailand and support. And then we hope to have the more Geopark and UNESCO Global Geopark in Thailand in the future by your support. And I think we hope that. And then at the end of the session, we would like to invite the Deputy
the Deputy Director General of Department of Mineral Resource to meet all of you. Please invite Mr. Sithichai Seri Songsang to meet everyone. Thank you. Yes, thank you คุณภักพรครับ On behalf of President of Committee on the Geopark Network of Thailand, I would like to say thank you all participants, especially Professor Nicholas Soros, the President of Executive Board of Global Geopark Network, Dr. Maria Louise Frey, founding member of the European Geopark Network, Professor Dr. Seo Soo Jin, Asia Pacific Geopark Network Coordinator, and Ms. Kana Furusawa, Vice Secretary General of the Japanese Geopark Network. And I hope to see all of you in the near future in Thailand. The last, I would like to say thank you again. Thank you very much, Mr. Sithichai Seri Songsang, Deputy Director General of Department of Mineral Resource. For the end of the session, shall we have a photo session, please? And then our platform manager will take a photo of, try to take a photo of us. Could you please turn on your camera and then show your teeth and say cheese? And then we can have a smile picture. And then thank you so much. I think, okay, thank you so much. I think for today, on behalf of team, we would like to say thank you everyone for before we are going to have lunch. And then we're gonna come back together and then we start a next session in Thai. I'm sorry if we cannot have the English session. And then we will start at about 1 o'clock. And then I think very, very interesting because we have an activity from about 8 geopark in Thailand. And then from school, student, teacher, or local community, researcher, or even the officer from every geopark have a chance to deliver the presentation. I think this is a very good start for our activity for the next 2 days. And then we have panel discussion. If you would like to join us, we will welcome all of you to our session. Anybody would like to have a word here? Or any question? Okay, I think it's time to say goodbye. Thank you very much for everyone, and then see you later, or maybe the next event. Thank you so much, Professor Nicholas Soros. Thank you, Dr. Maria Louise, Professor Sao Shi Jin, and Ms. Kana Furusawa. Thank you so much. สวัสดีค่ะ